Carnival oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, let we celebrate. Just you and me. Carnival 70. Let us jam in unity. 70. The island of Carnival celebrating 70 years. Carnival. Y un feliz mainta. Pa nos un placer na nomber di Smith Dollars Coffee di desea un bon dia, bon bini na otro edicion. Un bendicion na cada un di boso. Pa nos un placer, asina cu nos brinda hunto cu bo pa desea un bon siman. Semana? Un feliz siman na bo, Ivan, un feliz siman tambe na Andrew, manera cu ya caba, tur hende ta feliz y contento, nos ta drenta otro siman nobo, cu bendicion di Papa Dios, naturalmente, nos ta desea un feliz y un dushi dia, un dia productivo awe, y e siman ta poco cortico, pasobra tin manera un kibra den siman, pasobra nos tin celebracion di Dia di Betico, asina ta cu nos aki na Telearuba lo acompaña bo den tur transmision, pasobra Dia Betico, pa hopi hende aki ta dia liber, pero pa kinan na canal, e planta nacional cu nos traha for di tempran, for di un dia prome, bay te siguiente dia. Of no, Andrew, bo ta asina entusiasma pa traha siman. Prome dia yega. Si. Asina mes, feliz mainta, colega, feliz mainta na tur televidente, pabien na tur esnan cumpliendo aña, awe 22 di januari, hopi mas cerca di fin di luna, a balansa di prome luna di aña, si. Aki e momento cu mama cu papa un tiki bashi, plan bashi. 40 dia nan ta yegando su fin. Pero, asina mes, manera bisando, Xomara, e siman aki, tin un kibra den dje, pero pa nos colega na Telearuba, nan ta cu pasion y amor pa tur cos cu tin, nan ta bay traha hopi duro pasobra diahuebs, aunke ta Dia Betico, tin acto protocolario, dus e mainta, 8 or nos ta esperando tur e colega cu tin cu traha schedule ta traha caba, dus djis bay mira schedule si bo ta den pa traha, dus e ora For diaranson anochi. E diaranson, si, pasobra diaranson nos tin den dje, Celebracion cultural. Nos tin den dje diaranson y nos tin e manifestacion cultural. Nos ta bay split e canal, esey ta pa tur esnan cu kier sa si nos ta pasa e manifestacion cultural. Claro cu si, ta parti di nos cultura, dus nos tin cu pasa esaki riba canal 23, den dje ta keda riba canal 13. Asina ta, ya bo sa, nos ta tur caminda nos ta bay ta. Tur caminda y diahuebs mainta trempan nan tin cu lanta, bin traha un bes mas hunto cu nos aya na Plaza Betico pe acto protocolar. Nos ta goza un tiki mainta ey, despues nos ta bay core rond. Y na final di dia, di 6 or di atardi, un bes mas e coleganan cu ta geschedule lo tin cu traha e ora e Copa Betico, pasobra nos ta pasando futbol tambe y e final di Copa Betico ta diahuebs awor. Dus, ta un dia normal di trabou y diabierna nos ta back den. Claro, nos ta hendenan balente. Diahuebs, e Copa Betico ta na Dakota Nacional, no? E final ta Final Dakota Nacional. Dakota Nacional, si, ayera tabata un bon part, dos bon partido. Nacional a sali victorioso di RCA cu 2-0 y tambe Dakota a sali victorioso riba Sporting. Scoring segun mi ta 3-1, 3-1. Bon wega, dos bon partido. Sigur esun di Nacional contra RCA ta un tiki mas tenso. Dakota contra Sporting a bay un tiki mas trankil, si, pero dos bon wega. Y diahuebs awo nos lo ta pasando esaki final di Copa Betico, Nice. cu ta aya mes na Centro Deportivo Frans Figueroa. Dus, diahuebs ta bay un dia cu nos ta bay tin bon transmision, e mainta, despues atardi Copa Betico, si mi no ta hera e horario nan lo tin cu confirma na mi si, pero evento tambe di Seitar, esun cu a tuma lugar na inicio di luna aki, e 70 years of musical, of music of carnival. Nos lo ta pasando tambe diahuebs awor aki. E horario si nan lo tin cu confirma mi ainda, pero esey ta bay ta diahuebs tambe. Esey nos ta sigur di dje. Ki ora ta bay ta tumando lugar, nos tin cu, nos lo ta poniendo esaki riba nos social media y asina bo tambe por sintonisa esey. Dus diahuebs nos ta bay tin un dia di programacion pa esnan cu no ta subi riba caya core rond, pasobra ya djabiera mester traha por ta hendenan ta bay dicidi di no cansa curpa hopi. Pone bo canal na 13 of 23 y enjoy it. Enjoy. Enjoy. Y fin di siman, prome cu nos sigui fin di siman, tambe ta fin di siman druk tambe, pasobra djabierna tin, esaki mi ta bruha si, djabierna tin Kaiser Soca, dus e un dje parti nan ta djabierna y e otro parti ta djasabra, dus ta 2 dia di transmision. Si. 26 cu 27, correcto. Ta Power Soca si, Power? No, Power Soca ta djasabra. Djasabra, no? Anto, cuando ta yama? E otro soca. Groovy, Groovy Soca. Ok, danki Dylan. Groovy Soca ta djabierna. Gana yo, gana yo. Groovy Soca djabierna, anto Power Soca. Djasabra. I huntu ku Calypso, no? Calypso tambe ta djabièrnè. Calypso? Kaiso. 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 Sí, sí. Bo no mag di yam'é mas n'e nòmber di ántes, no. E nòmber di ántes ta tempu di sak. Ku no tabata músika ke kos. E tabata un otro tempu, no? Nos tin ku rekordá ku awor e yama Kaiso i Soka. Kaiso i Soka. Mono. Sí, ta bèrdat. Fin di siman tambe tabata, promé ku nos bai pa e otro siman, e fin di siman aki tambe tabata un fin di siman ku a kabi pasa anto, ta tin e festival di tumba. Kaminda amas ama wak solamente e resultado ora nan ta share kosnan riba rednan sosial. Nos ta tin Tyson? Tyson Cruz ta rei di tumba loko. Tumba loko. Ta tin poko hopi konfushon. Pati Kamel, algo asina. Si, Pati Kamel. Serio? Asina si ku mi yama e. Si, su kanshon ta tabata riba esei. Pati Kamel? Si. Pati Kamel yama e kanshon, segun mi, si mi no ta era. Anto. P'esei e ta loko tambe. Si, anto Jillian Wester. Tyson ku su humor den dje. Jillian, Jillian? Si. Wester ta esun ku a bira e reina. E reina, ke mene ai si un reina di tumba. Reina di tumba. Ayera den Parada di Fantasia mi a wak huntu ku su grupo musikal, ku su mantel bisti. Dus ya kaba ayera na subi kaya. Papiando di Parada di Fantasia, mi kere duna un pabien na henter e organisashon. Un bunita parada. Tremendo, pasobra nos a kustumá wak parada di Blas. Pero hopi biaha E concepto a cambia echt full, no? E concepto, el a caba. E blas no tabata tin e efecto mas, anto No, ayera no nan a ta mas lansa. tanto p'esei nan a cambia. I bo mi ta kere pa e Milieu ley ya cu ta. tin, e ley, si. Si, si, esei Pa ta milieu. E ley, e over di ley pa medio ambiente, esei ta tene cuenta, pero toch e ta un tiki confusion, paso blas no mag, pero helium blas si mag. Pasobra e ta un otro, e ta un otro. Un otro material? Si, pasobra e, e, mi ta, si nos pasa un rato general, mi pensa un rato general, mi kere e parti di helium ta ser, ta, ta sera bek. Esun di blas bo ta lag'é rementá, e ta bai den laira. Ke men bo ta gewoon manera lag'é los, el a bai. Entonces, e ta, e ta Actually, trese... un di dos no mag, pasobra No, pero un ta mas si e fácil pa bai, si e otro nan no. tur dos bai, si tur dos bai, pasobra e por bai, Tòg nan ta end up den lamá. Anto esei ta lokual ku nan no kier mas, pasobra esaki ta, manera bo sa, e ta e ta afektá bida marino, anto p'esei Sí. ami ta full pro ku nan a kambi'el, di bèrdat. No, pero loke nan Pasobra nos usa ta. mester kambia kone di ántes, awor nos sa mihó, nos sa kiko pa no hasi, ke mester esei ta parti bon. Pero helium again, e e Ta un por so. bula, sí, pero e por bai sí, no? At Sí, the sí, sí. end e por resulta, ami lo ta pro pa nan kit'é completamente, dus ku bo hasi el e full manera ta bisa fantasia, laga e muchanan awendia tambe ku ku material recicla nan por hasi hopi kos leuk, ke men ami ta haya esei un bon idea. Paradanan di skol hopi bes ta recicla. Sí, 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 ta tin skol hopi bunita, San Nicolas a bria atrobe ayera. Un ora y mei, mas o menos. E banda musicalnan tambe, bo por, bo por bisa cu ta e banda musicalnan cu semper ta Buleria. Sí, bo ta tin Tsunami, Buleria, e bo ta tin And Youth Fusion. Extreme, and Fusion, de grandinan. Y bo ta tin Groove esun di Master. Groove Masters. Groove Masters, sa. Tremendo. Tremendo, sí, sí, ta un Hopi, bon hopi parada. Mi a goza, mi tambe a bay mira esaki, ta un tremendo parada. A manera mi ta uni n'e palabra di bo, pabien na e organisacion di smaak, en berdad ta un pa motibo di ley a bin cu esaki. E cambio aki, pero bo ta mira e cambio a bin pa bon tambe. Hopi, hopi great. Y Pero un cos so, un cos, un cos chikito so cu ami no ta ta haya na su lugar y mi ta bisa esaki tur ora y nos haci propaganda cu esaki ta cona pa hiba mucho, corecto? Si. Corecto. Earplugs. Pero, no, no tanto esey tampoco, so ma hopi mucho, Hopi by the mucho way, cu hopi earplugs. mucho cu ne bisti. Si, si. E mayornan cu ta bay cu excuse cu ta coy mucha anto ta bay bebe. Esey si, mi ta bisa cu no ta na su lugar. Pasobra ta tin mayornan di berdad berdad shownan e ta algo di mucha lag'é pa mucha. No bai ku e pensamentu aha awor mi ta bai yena e auto ku ko'i bebe pasobra bo ta responsabel pa e mucha ora bo ta bai trae stuur. Esei so ta ta algo mi ta bisa no ta na su lugar. Mi no ta bisa tur pero tin mayornan of tin adultonan ta probecha e momento ah nos ta bai un selebrashon bai yena e auto ku ku alkohòl siendo ku abo ta na stuur. Esei esei nos tin ku tene kuenta ku nel ku ora ta ko'i mucha ban ful den pensamentu Tapa mucha, nos como mayor laga nan disfruta y nos mester ta responsabel pa nan. Esey so ta e unico. Y bo sa cu na final di Papiando Djesaki, bo mes sa Cuerpo Policial tin su su Facebook page hopi mercadeo ta full on, caminda cu nan tambe tin un tumba no, Shon Polis. Nan ta ta nan nan despues di tumba tambe nan a saca un comunicado. Indicando cu bay poco poco riba e carretera pasobra shon polis ta bin para bo. Dus nan tata tin control tambe despues di loke ta trata tumba, despues di loke ta trata parada di di fantasia tambe. Tabatin Boat Fest tambe pa Ah, conclui e esei fin di mi quier siman bisa, aki. esei Nos a tambe ta. entrevista tambe Coast Guard riba esaki te cu ayera, cinco ora y media, ainda tur cos a bay sumamente bon. Mi no a mira ningun noticia tampoco cu algo a bay mis. Hopi, hopi Tawata boto, tin no? 90 pa 100 boto den Wow. area di Nikki Beach y aplauso, great pa tur esnan cu a sa di comporta nan mes. Pasobra esaki mes ta haci cu e evento por sigui Sigui. bay durante Pero e ta, añanan cu ta e ta bini. keda te segun mi djaranson ainda tin ele, no? E ta un par di dia segun mi. E, e, e permiso ta Aha. ayera te seis or, si. Dus e evento mes, e boto por keda mará. Si. Dus, claro, Pero bo por paso laga nan bo boto tin, mará. nan tin mas actividad going on, paso ta di Betico tambe, enton ora dor di esey tin hopi otro, dus e bo festa ayera, pero e ta, nan ta rek te cu segun mi djaranson, cu tambe nan ta propagand'é paso djaweps ta dia libre E, tambe. e, a ver, si. Si. Bo ta Pero di keda mará, bo tin wak hopi yera Pa ta keda. esnan cu awor nos ta papia di Kaiso y Soca, prome cu nos sigui, pa esnan cu ta biba internacional, so lo por haya pay per view pa loke ta trata e Kaiso y Soca cu nos lo ta transmitiendo riba pay per view djabièrnè y djasabra. Esaki tin un costo di cuarenta dollar, pero e ta solamente pa esnan cu ta biba pafó Pafó di Aruba. di Aruba. Dus den e caso aki esnan local nos ta encurasha bo, nos ta pidi bo aporta na e cultura di Aruba y bishita asina Carnival Village e dos dianan y bo por asina disfruta di musica cu nos musiconan ta crea pa nos por jump den carnaval y pasa un bon momento. Desde Sigur, esey, sigur. esey ta sigur un Apoya. forma cu nos lo kier duna na e comunidad di Aruba y e comunidad cu ta biba pafo di nos isla cu lo kier sigui esaki tambe. Mas cu claro, Sigur cu na, si. na Corsou tin Tumba Festival djabièrnè awe ta Djabièrnè. cuminsa cu e pre-final, djaluna, djamars, djaranson y djabièrnè ta e final di Tumba Corsou. Si. Desde esaki ta e informenan di esey. Dus e Tumba djaruba nos lo tin cu mira ki dia Telaruba lo ta transmitiendo e tambe riba nos medionan social nos lo ta anunciando ki dia nos ta pasando esaki, pero nos tabata presente tambe pa documenta djasabra ultimo e Tumba Festival. Tremendo. No, el a bai bon. E publicamente el ta bon? E ta ta mustra, e publico ta ta mustra den ambiente, e publico cu ta gusta Tumba. tumba, sigur yen. a sa di presenta. Mas cu claro, manera nos a menciona tambe, e dia cu tempo nan ya bo ta hinke den un entertainment center, ta mustra asina hancho, ta Mucho, mustra mucho bashi. grandi. Den un lugar compact, nechi, El a mustra e ta bon. mustra bon. Sí. Laga e tumba crece bek, haya su sheito y nos ta bay El un a lugar bay un hopi tiki mas bon, grandi. sí. Poco poco nos ta engrandece bek e tumba, trece Yes. hendenan goza bek di e dushi musica di tumba. Hopi bon. Laga nos cuminsa cu e parti di historia. Nos ta bay un rato slicky riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 22 di januari. Ban wak, nos a recopila algun informacion interesante cu nos ke comparti cu bo. Y un bia mas, mas masha danki pa e reaccion cu nos ta haña pa e segmento aki. Ban wak, riba un dia manera awe 22 di januari, kico pasa den historia? Awe nos ta na e di 22 dia di januari. Na 2009 e presidente Obama cu e lo cera prizon di Guantanamo Bay na Cuba. Riba un dia manera awe Venezuela y Cuba cuminsa traha riba e proyecto pasando kabel di fiber optica pa mehoracion di internet na Cuba. Na e 2014 gobierno di Sur Africa no kier e estatua cu nan a traha pa Nelson Mandela. Awe e irakinan a sende mas di 600 pos di petroleo na candela. Haña sa mas di e storianan aki den nos siguiente segmento. Riba un dia manera awe den historia ta cuminsa awo, awo, awo. E evento aki cu a tuma lugar ta como resultado di e Guera di Golfo cu a cuminsa dia 2 di augustus 1990, ora Irak a invadi Kuwait. Operacion Desert Storm cu a cuminsa riba 17 di januari 1991 tabata un operacion rapido y masivo cu a dura un tiki mas cu un luna. Mirando e avance di Merca, e irakinan a cuminsa hui for di Kuwait, pero prome cu nan a sali, nan a sende 605 di e 732 posnan di petroleo di Kuwait na candela. E posnan aki a kima pa lunanan largu. Nan ta logra paga e promé pos den e promé siman di aprel na 1991 i ta logra paga e último ocho luna despues dia seis di novèmber 1991. A keda estimá ku un seis miyon barí di petróleo a keda kimá pa dia i ta bira asina e desaster di medio ambiente mas grandi den historia i tambe a kousa daño na e salud humano. Guantanamo Bay Camp, stablesí pa e atministrashon di presidente George W. Bush na aña 2002, ta un kampo di detenshon militar di Estados Unidos ku ta situá na e base naval merikano situá na e kosta Guantanamo, Cuba. Kaminda detenshon indefiní sin huisio a kondusí na e operashon di e kampamentu aki a keda konsiderá un violashon di e derechonan humano pa Amnesty International. I tambe tin hopi testimonionan di maltrato i tortura di e prisoneronan. Riba un dia manera awe na 2009, presidente Obama a duna orden pa sera e prizon di Guantanamo dentro di 12 luna i suspendé vários kasonan den korte di e sospechosonan na Guantanamo pa asina nan por revisá e proseso legal. Kasi 18 luna despues, den luna di yüni na 2010, e prizon ainda tabata habrí ku un fecha pa sera e programa. Riba un dia manera awe na 2011, Venezuela i Cuba a kuminsá traha pa pone kabelnan di telekomunikashon fiber optic entre e dos paisnan. E kompania Alcatel-Lucent a keda enkargá pa pone e kabel aki di 1000 mia entre e dos paisnan, ku e meta pa drecha e kalidat i kapasidat di internet di Cuba. Removal of the rabbit. E gobièrnu di Sur Afrika riba un dia manera awe na 2014 a bisa e eskulptor di e estatua nobo di Nelson Mandela ku nan mester kita e koneu di bròns ku nan a pone den e orea di e estatua. E statua aki di Mandela a keda revelá asina despues ku Mandela a fayesé den luna di desèmber. E gobièrnu haña ku ponementu di e imágen di e koneu ta un falta di rèspèt i no ta kuadra, miéntras su kreador ta reklamá ku nan a pone esaki ku e koneu einan tabata komo firma i ta simbolisá e ligeresa ku nan tin pa komplet'é. Netflix a keda fundá na 1997 pa Reed Hastings i Marc Randolph na Scotts Valley, California. E kompania a lansa su website riba 14 di aprel 1998 ku 925 título di pelíkula pa hür via un modelo tradishonal di pago pa hür. Riba un dia manera awe na 2018, Netflix a bira e kompania di media i entretenimiento digital mas grandi na mundu ku un kapital di merkado di 100 biyon dòler. Netflix a yega hopi leu for di su inisio ku su servisio di DVD via pòst. E tabata un di e promé kompanianan ku a rekonosé e potensial di e teknologia di streaming di video i a kuminsá ku e transishon pa un modelo di video riba demanda di abonament na 2007. For di e tempu ei, e entrada di Netflix a krese ku kasi 30 biyon dòler merikano den solamente 14 aña. Te na e momento aki, riba e dia di awe di e aña aki, Netflix tin 247.5 miyon suskrito rònt mundu. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Den fin di siman, Minister Dangui Oduber den presencia di colega ministernan y otro stakeholders a presenta e planesnan cu ta bay cuminsa pa loke ta trata e fase number dos di e proyecto Cas Ariba. Un tremendo proyecto cu meta pa sirbi como un plaza pa asina e comunidad local pero tambe internacional por bini hunto y goza di e ambiente familiar. Den conferencia di prensa hiba palabra Minister Dangui Oduber, Ronella Cruz di ata, Joy Werleman y como tambe Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes. E ta bira un bunita proyekto kaminda no solamente nos lokalnan por bai hasi uso di dje regularmente, pero tambe turistanan ta bai bishitá e área aki mas frekuente. Ya kaba tin un gran kantidat di turista ta bishitá e anker aki i e intenshon ta pa krea un fasilidat, un área multifunctional, multifunshonal, kaminda lokalnan por hasi uso di e área aki tur dia, regularmente. Evenementonan por tuma lugar, e fiestanan nashonal ku Joy ta organisá kontinuamente por bira aun mas grandi pasobra nos ta bai ofresé un mihó área, un mihó fasilidat, un mihó infrastruktura pa tene tur sorto di evenemento na e área kaminda nos ta. E proyekto mes, kiko e proyekto ta enserá? Nos ta bai konstruí, nos ta bai traha un speeltuin kaminda muchanan den e bario aki, den e área aki por hasi uso di dje. Ta bai bin un sekshon pa hasi ehersisio. Nos ta bai pone un área tambe kaminda turistanan por haya informashon di Santa Cruz pero tambe di di Aruba. Tur e informashon ku nan tin mester di dje. Tambe nos ta bai bin ku tribunanan nobo pa ora tin e weganan popular tin tribunanan kompletamente nobo. Nos ta bai traha un bunita dèk di palo patras tambe kaminda lokalnan i tambe turistanan por bin hasi uso di e dèk pa Relahá i disfrutá di e bunita paisahe i tambe nos lo upgrade henter e área aki ku bunita landscaping pa perkurá pa nos tin un bunita área pa tene tur e tipo di evenementonan aki. E kolokashon di e anker di oro, òf no sa si e oro, pero e anker i presensia di esei den e área aki ta nifiká básikamente ta un punto pa topa. E ta un punto pa lokalnan topa otro, pero tambe ku potensial grandi pa mas bishitante topa nos lokalnan tambe. I ta p'esei mes e fase dos ta duna mas realse ora i tambe na e konsepto ku tin tras di e anker einan, básikamente. Pues finalmente por yega na un otro etapa pa duna e pleinchi aki. M'a komprondé ku ta nòmber Deto Varis, korekto? Sí. Pues pa duna e pleinchi aki mas realse na lokual ta e konsepto tras di e ankerinan, e punto rekonosibel unda tur hende ta topa. Mi ta kòrda bon bon ora ku nos ta sinta aki bou komo mucha nos ta weta yen turista bin nan ta para den skina aki nan sa unda pa bai riba bou nos ta puntra nan may I help you? Pasobra e prome ku nos mester nos por yuda nan. Anto nan ta puntra unda natural bridge ta, unda natural pool ta, unda parke nashonal, unda e caves nan ta, e grotnan. I anos ku sigur sigur nos ta komo mucha nos ta semper nos ta ta yega anto aserka nan komo un bon rubiano di kurason i nos ta sinti nos bon ora nos mester ku ta bo famianan ta. Nos a bin bek riba e weganan popular, nos ta gradisí e famia Varis, sigur ku den prinsipio ora ku nos a bin ku e idea nos a pone den kombershon i nos a konsiguié na e tereno aki i pone e palo di seba kual ta un di e ikonnan di weganan popular. Así ke gradisí famia Cruzé di Urataka Doke pa a duna nos e palo di seba aki. Asina ke e weganan popular a kumsa i Den esei no a bin e anker ku nos ta wete kinan, e anker di oro kinan. I nos ke gradisí señor Rochi Varisto ku nos kinan. Un aplauso p'e. Ku ora ku nos a aserk'é pa sa e anker aki, nos ke hasi algu bunita p'e i el a apseptá di biaha esei. I einan e tur e kos kumsa riba un Facebook huntu ku su sobrino Michael. I nos a nos a hasi un entrevista ke kore pasobra nos mes. Anto ora den esei mi topa ku Dangui i mi a bisa e idea dilanti i di biaha el a bin riba esaki. Si tin un kos ku e pandemia a siña nos, ta ku nos no por sigui hasi tur kos manera nos tabata hasié promé ku e pandemia. Turismo ta bai bon, pero nos sa tambe ku nos no por keda atraé e turista ku ta solamente interesá Den nos beachnan. Turistanan awendia no ta interesá den esei so. Bo tin ku ofresé nan algo mas. I esei ta lokual ku e proyekto aki ta bai ofresé. Ku e turistanan, manera nos a tende kaba di Joy, hopi biaha nan ta kinan kaba, pero un djis kinan ta bai tin un hoya di un proyekto ku nan por mira, kaminda ku nan por topa ku e poblashon lokal i den kurason di Santa Cruz. Mi ta kere mas nos no por pidi. Mi kier felisitá un i tur ku a traha hopi duro riba e proyekto aki. Mi kier deseá boso hopi éksito pa finalisá e proyekto hopi lihé si por. I mi kier gradisí un biaha mas kolega Dangui un biaha mas pabien ku e proyekto aki. Masha danki. Aña 2024 a habri i AHATA ta sigui ku e mesun problema di falta di personal. Tisa Lasort di AHATA a komentá ku esaki ta e preokupashon mas grandi di 2024. Ademas el a agregá ku e motibu dikon tin hende ku no ke apliká ta pasobra e trabounan aki no ta muchu atraktivo, sea mester traha den wikènt, shift òf traha anochi. Tisa Lasort ta sigui elaborá. E ta nos preocupacion di mas grandi, mi lo bisa, habiendo 2024. Nos tin basta tempo caba ta papiando di un escasez di trahador. E ta birando pio y pio. Y especialmente mira e aña aki cu dos hotelnan mas ta habri. Nos ta papia hopi di hotel. Loke ta pasa ta cu no ta solamente trabou na hotel tin habri cu no por haña hende. E ta tur sorto di compania. Nos ta tende di tur sorto. Nos tin 155 miembro, tur diferente compania. Tur ta papia, mi mi ta kòrda tin un meneer ku tin un restaurant ta bisa mi, e mester djis un hende ku ta kore outo pa delivery. E ta bisa mi, mi mester djis un persona ku tin man i pia, mi no mester ni muchu kalidat, bo sa, muchu kapasidat, i asta tambe no por haña. Dus di tur nivel di trabou tin difikultat di haña hende. Nos a kabi hasi un manera un quick survey, djis un manera un un chikito, mas hasi lihé ku e hotelnan so, pa wak kuantu trabou tin habrí ku nan no ta yenando. I nos ta papiando di 700 pa 800 trabou, esaki ta na e hotelnan eksistente ku nan ta buskando hende na 2024. Esei ta sin konta e dos hotelnan ku ta bai habri na 2024. Dus si bo konta esei tambe bo ta paga papia di por ta 1400, 1500 empleado ku falta djis pa e hotelnan so. Dus imaginá tur e otro kompanianan, no? Imaginá accountantsnan, e e e kompanianan di aktividat, e restaurantnan. Lista ta largu di tipo di kompania ku ta buskando hende pa traha. Dus e kantidat ta grandi, e problema ta grandi. I nos ta bezig di ahata, nos ta purba di, ya, deal ku e problema di di diferente manera. Dus por ehèmpel nos ta purba tambe yuda nos miembronan pa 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 yuda nan ku konseho pa wak pa nan ta e mihó Dunadó di trabou tambe, no? Des kiko un dunadó di trabou por hasi pa hasi su lugá e e lugá di preferí ku hende ke bai traha? Promé ku pandemia kaba, nos tabata tin problema hopi den hóreka ku tin hopi hende lokal ku no kier traha shift, no? Dus ei semper ta ta un un problema en bèrdat, ku nan no ke traha òf nan nan no ke traha anochi, nan no ke traha wikènt, dus ku e trabounan aki no ta atraktivo pa nan. Durante pandemia esei Bo por mira bira globalmente esei a bira pió, no? Dus nan no ke trabou den kushina kalor, nan no ke para riba pia, nan no ke nan no ke traha anochi. Dus esei ke men ku nos industria prinsipal na Aruba di di kual nos tur ta dependé, ku ta horeca, ku ta turismo, ku mester di hende, einan bo tin un difikultat di atraé hende ku tin interes den e trabou. Mi ke bisa si ku klaro ku tin miles di hende ku si ta traha den e industria, ku si ta orguyoso di nan trabou, ta hasié kontentu i ku ta sinti ku nan tin un bon kalidat di bida pa motibu ku nan ta traha den e industria. Dus nos ta kere ku si nos sigui ku kombersashonnan i nos sigui traha huntu pa e problema urgente aki, bo por yega na solushon ku nos por nos por ta mas produktivo na Aruba. Departamento di Asunto Economico, Comercio y Industria a traves di Exprodesk y den nomber di Minister Geoffrey Wever, den colaboracion cu Full Stack Vision Foundation, ta organisando e proyecto Arubaverse dot io version 2.0. E biaha aki e evento lo ta tumando lugar na The Hub San Nicolas, dia 31 di januari proximo. E meta di e proyecto aki ta pa brinda conocimento y habilidad accesibel, como tambe pone enfoke riba tecnologia. Web 3.0, inteligencia artificial den sector chikito y mediano y mucho mas. Sharon Meyer di Departamento di Asunto Economico, Comercio y Industria ta elabora mas riba esaki. Den nomber di Directie Economische Zaken su unidad Exprodesk den colaboracion cu Full Stack Foundation y segun e maneho vision economico di Minister Geoffrey Wever nos ta invita tur nos entrepreneursnan local pa bin atendé un tayer ku ta hopi interesante. E lo ta yanüari dia 31, dus aki dos siman nos por bisa. E lo ta na Hub San Nicolas. E workshop aki nan ta completamente gratis, p'esey nos ta bisa un y tur no perde e oportunidad aki pa bin atende y siña loke ta trading den forex, criptomoneda y market makers. Manera boso por haya un idea di kico bo por spera den e workshop aki nan. Si bo kier siña mas loke ta e trading ora tin den e mercado di finanzas, bo por bo ta papia di stock market, bo ta papia di forex, bo ta papia di criptomoneda, boso kier sa mas kico esaki ta encera y con pa trade, nos ta bisa boso no perde e workshop aki cu ta bay ta sumamente interesante y un oportunidad unico. E tayer aki ta parti di e proyecto Arubaverse.io, cu ta e version number 2. Dus e tayer aki ta andando desde september na San Nicolas. E tayer aki ta mensualmente ta wordo duna y diferente topico pa equipa nos entrepreneurs nan. No solamente di tur tecnologia nan nobo, manera inteligencia artificial, pero tambe di criptomoneda, di blockchain, di economia virtual cu eigenlijk nos mester cuminsa prepara pe y tur loke ta biniendo awor aki cu por yuda nos negoshi nan pa asina ta mas productivo y usa e tecnologia nan aki cu tin ora hopi nos sa di dje cu ta e-tools nan cu ta completamente gratis y por facilita den e doing business diario di nos negoshi nan local. Y pa loke ta celebracion cu ta sigui den e dianan venidero ta Dia di Betico 25 di januari. Comision Celebracion Dia di Betico a prepara algun actividad cu lo ta cuminsa dia 24 di januari cu e manifestacion cultural riba Plaza Betico Croes y a anuncia algun otro actividad mas pa celebra e dia especial aki. 25 di januari ta fecha natalicio di e gran estadista Libertador Gilberto Francois Betico Croes. E aña aki ta cumpli 35 aña cu Aruba ta celebra e dia aki y asina duna nos Libertador un homenahe y recorda e lucha cu el a hiba pa Aruba por logra su status aparte. Tur aña e celebracion tin un tema cu ta pone atencion riba dje. Pa cu e aña aki, 2024, lo enfoca riba e tema Betico, e lider stima pa su pueblo. Manera ya ta un tradicion, Dia di Betico ta ser celebra cada aña den forma di un manifestacion cultural como tambe un acto protocolar riba plaza cu ta carga su nomber. Pa loke ta evento di dia 24 cu ta e manifestacion cultural, esaki ta cuminsa pa seis or di atardi, di cual lo ta bay tin benta di cuminda, cos dushi, artesania. Lo ta bay tin un total di 30 tent. Ya caba siman pasa nos a haci esaki publico, unda cu esnan cu lo ta interesa por a manda of yama na Departamento di Cultura. Nos a caba di comprende un rato pasa for di Departamento di Cultura cu no tin mas espacio. Tur e 30 tenda aki ta bendi. Ke men nos ta bay spera un plaza yena cu cos dushi, cu cos di come, crioyo y tambe seccionnan di artesania local cu lo ta bay tin na benta. Pa loke ta e actividad mes, e show cultural ta cuminsa pa ocho or di anochi. Ora cu nos termina riba plaza, nos ta prepara e momento ey pa e siguiente dia cu ta e dia di e celebracion di Dia di Betico ariba plaza un bia mas parti dilanti, dilanti e statua, unda lo ta bay tin e ceremonia protocolar y despues di esey lo continua cu e diferente eventonan den diferente barionan. Nos ta hayando varios peticion y varios flyernan caba di diferente di eventonan ay cu tin. Entrante awe nos a haya algun actividadnan cu lo bay tuma lugar dia 25 durante oranan di atardi. A troba un yamada pa esnan cu tin actividad pa manda esaki pa nos ariba nos email address cu ta ccdn at cultura dot com y nan por manda nos informacion pa entrante otro siman. E ta ccdn arond cultura dot awe. E nan por manda nos e informacion pa nos por publike entrante otro siman riba e calendario oficial unda cu tur evento lo bay tuma lugar ariba nos isla dia 24 y dia 25 proximo. E meta di nos proyecto ta di e celebracion aki ta pa comunidad celebra den union y asina conmemora e fecha natalicio di nos Libertador y asina tambe stimula y motiva cada persona riba e baranca aki pa siña aprecia mas nos historia, e papel determinante cu nos Libertador y su sacrificionan cu el a haci pa Aruba por ta un pais autonomo den Reino Hulandes. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos te pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna 22 januari. Meteo ta habri su informashon e meinta djaluna 22 di yanüari ku un alerta pa bientu duru ku a drenta na vigor awe meinta seis or i lo keda asina ben siguiente dianan i di biaha ta informá na tur usuarionan di bot chikito pa pensa o ku ta pensa di subi lamá grandi espesialmente na e área di serka di nos kosta pabou rònt te rònt di Westpunt ku ta tin alerta lo keda na vigor te na un próksimo aviso. Nos tempu lo ta parsialmente nublá ku generalmente seko i den oranan di mardugá pa mainta tin un chèns pa yobida pasahero. Bientu ta moderá te basta duru generalmente for di direkshon pariba ku forsa entre 20 ku 39 kilometer pa ora i por bin durante dia ku ráfaga di bientu mas duru ku ta subi te rònt di 40 pa 40 pa 50 perdon, pa 64 kilometer pa ora. E situashon general, diferensianan di preshon di aire den Karibe ta sigui grandi i ta sostené bientu moderá tin biaha hopi duru. E atmósfera pa awe djaluna ta relativamente seku ku ta stroba desaroyo di nubinan ku por produsí yobida. Segun informashon di satélite ku personalmente mi haña informashon ta pronostiká ku pa mayan djamars aki nos tin un poko mas chèns for di dos or di mardugá te ku un or di mèrdia ku por tin aktividatnan di yobida. Solo ta baha awe djaluna seis or i 36 i ta sali bèk mayan minta shator i seis minüt. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan ya ta seka nos, nos mainta ta kontinuá djis aki. All right, I got you. Yep. What the? Sitar conectando, sitar conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebra nos cultura. Sitar conectando. Sitar conectando. Hula, hisa, man na laira, move cubo. Sitar, sitar. Sitar, sitar. Sitar, sitar. Caminda. Sitar conectando. Sitar, sponsor oficial di Carnaval 70. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Ey, increibel, den mi mesun cas nan ta bin horta mi corona. Bruh. Let 'em come. Siri, get me some booby traps. Wait a minute. A few moments later. Let 'em come. Bisa nan pi. Micro. Micro. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Sea responsabel pa bo mes y pa otronan. No maneha bou influencia di alcohol. Usa bo amigo Didi. Y nos ta back pa asina ki nos a continua cu e programa y awe nos tin nos prome invitadonan ta nos gran amigo Gustav, Gustav Noel y hunto cu mi mi tin Vicky. Cariñosamente mi a ser conoci awe nan ta yama Vichi. Con ta bay Vichi? Vichi. Ami ta bon danki. Hopi bon, contento di wak bo, contento di ta aki nan un bia mas. Nos a topa siman pasa, pero awe pa otro cos. Kiko nos ta tende siña di Vichi awe? A ta mira ku Vichi ta mehor. Ki nos ta siña di Vicky awe? Wel, nos ta aki pa promociona e apertura di e museo, e mini museo den Rancho. Mini museo e ta na Ranchostraat nummer 12. Anto djaranson awo, djaweps, sorry, djaweps awo, Dia di Betico. Un dia liber, ta dia di Betico, ta e dia ku ta tin Ta bai tin e apertura y p'esey nos ta aki pa nos promociona e gran apertura ey di e mini museo. Ta habri e dia. Televidente, djabièrnè pasá nos ta tin, djabièrnè, djabièrnè no? No, djabièrnè nos ta, djarason. Djarason ku nos ta ta na Rancho, nos haña oportunidat di bai mira e inicio E preparashonnan pa e apertura di e mini museo aki sumamente bunita. I p'esei nos tin awe tambe Gustav Noel ku ta huntu ku nos, ku paso Gustav ta bai eksponé òf eksibí su obra, su kuadranan masha bunita ku e tin pintá den esaki. Gustav, bon dia. Bon dia, Ivan. Bunita oportunidat, diferente eksposishonnan kaba pa yega di hasi aki na Aruba, pero kada uno ta diferente. Korekto, e biaha akinan mi tin e honor di kompartí e eksposishon akinan ku mi tio Padu su pinturanan tambe ku ta un persona ku mi a atmirá semper. Anto riba dje, riba dia di Betico tambe un persona ku mi a atmirá semper. Sí, nos por nota den bo obranan hopi biaha bo imágen di Betico a bini dilanti den bo obra, den bo pintamentu. Kiko ta e motibu spesial pa esaki? Mi ta kere ku por ta un sentimiento patriótiko, no? M'a pinta mas kos relashoná ku nos stats aparte i aunke tin hopi persona traha riba esaki, finalmente ta Betico mes a logra e soño di Aruba, di hopi hende. Awor ta bai tin eksposishon aki aki na Ranchostraat number 12, korigí mi si ta korekto. E ta diesocho i kuater. E ta e ta e ta un un loke ku mi a gusta di e doñonan òf e diseñador ku a trata di mantené e kas aki mas original ku ta posibel. Si, korekto. E doño, Susanita La Bella, nan ta yam'el, di Aruba Experience, nan a hasi esaki komo un regalo pa Aruba, un regalo kultural pa nos habri un museo ku si ta posibel e por ta permanentemente habri ku obranan di Padu i di mi persona i tambe nos ta bai poniendo obra di mas pintornan aden. Sí, sí, nos a haña. Kuminsando ku pintornan di rancho i otronan konosí. Ademas di esei nos tin plan pa hasi un museo mas grandi tambe na Aruba, ku esei ta un plan ku mi ta tin fe hopi tempu kaba, ku tin posibilidatnan tantu na San Nicolas komo na Oranjestad, ku hendenan manera Rein Trosin ku tin un lugá, Yolanda Henriquez, ku nos mester investigá ainda unda nos por hasi algu kaminda Padu Kumi eventualmente tambe por ta habri kaminda pa otro pintornan kinan por mustra nan obranan na Aruba. Un punto importante mas tambe ta ku despues di esaki habri nos lo bai kuminsá traha tambe riba e Kas di Padu, un otro museo ku ta pegá hopi tempu kaba. Ban spera ku esaki tambe ta lòs mas kos pa turistanan i hendenan lokal por disfrutá. Klaro, klaro, esei ta hopi, ta un importante piesa di nos historia ku ta hopi importante pa nos por sigui elev'é, sigui nos muchanan ku ta bin ku no konosé òf ku ta distende, pero haña sa mas, bira mas tangible ku esaki. Vicky, obranan bunita ku ku ta ku tin ku tin ainda oportunidat di eksibí esakinan. Sí, p'esei hopi hende no sa Ku Padu, mi difunto tata Padu, nan konosé komo, ban bisa, pianista. E ta kompositor, el a komponé komo 500 piesa. Dus nan sa ku Padu ta pianista, e ta toka, e ta kompositor, pero hopi hende no sa ku e ta pintor tambe. Anto ora e pinta e ta firma JC. Lampe, ku ta para pa Juan Shabaya Lampe. Dus nan ke men ta ken ta Juan Shabaya? Exacto. Dus Juan Shabaya ta Padu. Pero su nomber artístico ora ku e firma su CD nan ta Padu del Caribe. Ke men den e exposicion aki tambe nan lo mira cuadronan ke el a cuminsa pinta tempo e mes ta tin 12 aña el a el a pinta. Semper mi a mira Padu sinta ta pinta na cas. Sinta den porch, ta den sala, tempo ku el a kumsa pinta ta ku ku olie, no ta tin acrylic. Sí, olieverf. Despues el a pasa pa acrylic den añanan sinkuenta ku ta hopi mas fásil, pasobra manera tur pintor sa e acrylic ta di awa. Acrylic ta seka mas lihé. Bo por kit'é, bo por kambi'é, mientras ku olie e ta hole hopi mas fuerte tambe. I ben tur dos tin nan pro en con, pero pa dua mira hopi kos pasa no, pasobra el a kumsa pinta masha yòn i el a pinta te ku nobenta aña. Ainda e man a bira, e no por a tene e kuashi mes, tempu ta tin nobenta i piko, anto asina mes ku e kuashi e ta pruba traha un kas òf pinta un blodeifi òf pinta un chuchubi, dus su. Bo tin su ultimo kuadra tambe ku el a pinta ku lo keda eksibí e dia aki? Nos tin un kuadra chikitu ku e mes a pruba hala un kuashi, nos mester frega e dede kada rato pa e dede bira Cayente pa e por sigui pinta. Pero ate ley e mes no ta ey, pero el a laga hopi di su pinturanan ta deal cu Aruba. Aruba su parha, su fauna, casnan di Aruba. Despues el a bay un tiki den abstract tambe, el a pinta hende, el a pinta tur e politiconan cu ta tin na Aruba, el a pinta tur, el a regala nan. El a bisa esaki un regalo pa boso. Interesante esaki ta Vicky. E kuadranan ki manera ku bo ta bisa tin for di tempu ku Padu ta tin diesinko aña el a kuminsá pinta kaba. Mas yòn. Òf mas, mas, mas yòn ainda por sierto. Kon, kon bo ta mantené tur e kuadranan aki pa nan keda manera ku nan mester ta keda, mas original? Ban bisa nos ta suponé ku por a pinta un 500. Mayoria ta den kasnan di hende. Dus hendenan sea na Aruba mes ku a kumpra su kuadranan, pasobra el a hasi hopi eksposishon na Kas di Kultura, den Biblioteka Nashonal, den diferente galoria, galerianan. Pero tin hende ku ta biba afó, mi mes tabata resien na Hulanda i tin yen famia pa du su kuadranan kolgá na Hulanda i zowel na Merka, si si na Merka, na Merka tambe, na Inglatera. Na Venezuela y nos conoce e hende ney cu tin e cuadro ney. Dus loke a resta. Ta loke ta na Aruba. Y esey por ta nos tin un un 50 cuadra so mi por tin na mi cas y den e museo. Esey mi ta con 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 Vicky ta warda nan? Wel, bo sa nan mester bay eigenlijk den un lugar, e cas caminda mi ta biba ta 80 aña bieu. Ta e cas caminda pa du despues cu el a casa cu mi mama Daisy, el a bin biba eynan. Dus e cas tin, ya, 80 aña bo por bisa. Y houtluis ta tur caminda. Dus e no ta un lugar ideal pa warda. Nos no tin airco, e gas nunca tabatin airco. Mi ta kere esei nos ta hopi bon, nos bai e parti tecnico cu Gustav. Gustav, como maestro den esaki, con nos por yuda Vicky cuida e cuadranan aki pa nan no perde e balor cu nan tin? Wel, pa cuminsa nos ta awor bezig ta desaroyando esaki na e mini museo cu ta un soort di experimento pa logra despues e mesun formula pa e otro museonan. Stanley Brown di casnan dot com ta un di e personanan cu ta guiando y ta yudando y ta aportando y lo bay traha tambe riba tanto e museo akinan como e museonan futuro hunto cu mi. E ta un bon amigo di semper y nos ta kere cu e condicionnan di museo mas un investigacion y mi tin hendenan cu ta apoya esey tambe di con un museo mester ta y kico ta e requisitonan. Por ehempel mester tin un cierto temperatura constante, manera nos tin air conditioning. Kosnan pa regl'é. Nos ta bai purba hasié den chikito awor, promé. Ta bis'é esaki ta ideal pasobra esaki ta un museo chikito kaminda e gastunan ta limitá pa por logr'é. Pa despues por apliká e mesun fórmula na e museonan mas grandi. Tantu esun ku nos tin den mente pa tur artistanan arubiano ku a ser rekonosí ku no ta biba mas y esunnan cu tin pensioen lo tin e prome lugar pa drenta, e prome choice pa drenta aden. Y despues nan lo sigui desaroya cu otro artistanan, pero nan mester cuminsa. Si nos no cuminsa e cos nunca ta pa, nada ta pasa. Entonces esaki ta e prome paso cu e mini museo cu Susanita a apoya dinámicamente pa nos No, por haci haci Hopi prome bunita, paso. por cierto. Pa esnan cu no sa ta na unda, e ta un trademark, nos ta haci un propaganda un rato pa e restaurant cu tin net esquina, Kowloon. Tur hende conoce e Kowloon restaurant, ke men asina cu bo yega dilanti Kowloon, bo ta lora na bo man drechi den e caye cu tin bia, bo ta parkeer pa bay Kowloon, un, un, un shen meter mas pabou. Bo ta topa ku e kas aki bunita. Lo tin un identifikashon pa asina ki nos por pasa. Vicky por Ma bo promé ku indiká. bo yega na e kos di e kalki, e fòrno di kalki. Bo ta bai yendo na direkshon fòrno di kalki. Fòrno di kalki. I ora Nèt bo ta. promé ku e fòrno di kalki. Korekto. Tambe ta un bon forma di bisa esei. Vicky, bo último Sí, invitashon no, pa asina p'esei ki. mi ta bisa Susanita, Susana di Aruba Experience. Eigenlijk e ta bisa ku e Mini museo kinan na Rancho Straat number 12, eigenlijk ta number 14 y 12. Pero caminda bo ta drenta e museo ta number 12. O bo por drenta na number 14 tambe. Sí. Pero e Susana mes ta bisa cu ta un regalo di dje pa Aruba. Correcto. So e cas ta un museo. Y pa prome biaha e cuadranan aki zowel di Nos, ami ta yama esaki nos Rembrandt Arubiano. Prome biaha ku nan ta kolgá den un museum, no den un galeria, pero den un museum. I einan mi tata su. Aruba. Hopi bon. Sí, es un regalo pa Aruba. So, ami mes tin obranan di museo na diferente pais fe siglo pasá. Pero ta prome biaha ku mi tene na Aruba mes den un museo. Aruba Anto, mes, na bo ku e kas. honor di tene huntu ku mi tio. Exactamente. I e Asina tin ta. kuadra, I sorry. komo homenahe tambe na Betico. Bo tin kuadranan di awor ta doshen aña Oranjestad. Sí. Bo tin hopi kuadra di e Kas Real. Sí, tambe relashoná ku doshen aña Oranjestad e aktividat akinan ta haña Sigur, sigur. extra E ta parti lor. di e selebrashon di doshen aña di Oranjestad ku e ta kai nèt na su gla, pasobra nos lo bai papia hopi mas pasobra e Oranjestad lo ta selebrando esaki Den luna di augustus, ke men djawe pa augustus ainda nos lo tin sigur sigur Gustavo hunto ku nos pa esaki. Bon, nos a rond af e parti aki. Danki Vicky y Dus danki e ta tambe di na habrí Gustav. di No nuevo. lubida, bo ta keda cordialmente invita e dia huebs aki Di for di nuevo. mainta, di mainta nuebor bo ta eynan pa haci un bishita y un lugar mas pa bo gosa di dje. Cu esaki nos ta bay bek y nos ta continua cu mucho mas. Nos ta bay pa Rosetna. Bon dia, welcome na nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, ta situa na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi ta bay siña boso algo masha simpel cu bo por haci na cas. Si bo tin peso, great. Si bo no tin esaki, si bo tin un boter, Dos bòter ku awa den dje òf kisas dos dos bleki di bonchi bo por huz'ele pa asina nos hasi algun movishon, algun ehersisio ku ta pa yuda fortalesé e fortifiká bo múskulonan, ok. Hopi simpel, awe mi ta bai huza e e bench, dus e banki aki pa nos por hasiel. Vooral si por ta bo no por para largo, anto esaki ta un manera kon bo por hasiel simpel na bo kas. Yes, dus nos ta bai sinta. Awe ami tin mi weightsnan ku mi. E por ta anything di por ta dos kilo menos mes. Ta djis pa nos por kuminsá, bo sa, simple movements pa bo brasa. Nos ta bai kuminsá ku e brasanan. Nos ta bai hasi biceps. Bo ta bai pone bo man pegá ku bo kurpa akinan. E pesonan ta na banda. I nos ta bai. Nos ta bai hasi ocho, ok? Bo ta ready? I nos ta bai. Uno. Kòrda bon, si bo no tin e peso, bo por hasi uso di bo bòter di awa. Kòrda yen'é si, no? Pa bo tin un tiki forsa, un tiki peso, pa bo por hisa e mannan. Yes? Nos hasi dos mas. Hopi bon. Esaki ta pa e bicep. Make sure ku ora bo ta hasi e movishon aki, bo pecho ta riba, dus ku bo no ta sinta asina aki, no. Bo ta sinta recht, bo absnan ta tight, anto bo mannan pega ku bo kurpa. Ok, e second, e siguiente ehersisio ta na banda. Bo ta bai draai bo man den un forma di un L na banda. Dus nos hasi ocho di esaki. Uno, bo ta bai keda schouderlengte, dus net aki, y bin bek. Very good. Y bo ta pone bo muziek favorito. Dami cuatro mas. Tres, dos y uno. Super. Ok, awor nos ta bai pa e di tres. Bo ta bai pone bo mannan atrobe na bo schouderlengte akinan y nos ta bai pusha ariba. So bo ta bai ariba, make sure bo ta wak stret bo dilanti, e mannan ta bai mas ariba ku bo por y bin bek na bo schouder. Meskos ocho. Shete, seis, very good, cinco y corda hala rosea ora cu bo pusha exhale out. Hopi bon. Dos mas y e ultimo. Hopi bon, super. Ok, so nos ta bay ripiti un bia mas, mira nos haci awor ey. Dus cada ehercicio nos ta haciele ocho biaha. Ok, atrobe, sinta cu bo mannan pega cu bo curpa y nos ta bay cuminsa. E bicep, uno y dos, tres, very good, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Di bia nos ta bay na banda, cora bon, e man ta un L, very good. Hopi bon pa nos fortifica e musculonan ey di nos brasa. Bo ta trahando tambe schouder y un tiki tambe e pecho. Yes, na mi dos mas. Hopi bon. Y akinan bo ta hisa bo man ariba y nos ta bay up. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres. Cora control. Dus no bay mucho pura. Tuma tempo un rato pa e movishon bai korekto. Yes, i esei e ta. Dus esaki bo por ripitiele tres bia si bo ke, pa bo kuminsá i asina ku bo kustumá di hasi e movishonnan aki, bo por hisa e intensidat, por ta ku e pesonan un tiki mas pisá òf mas tantu ripitishon. Yes, danki pa sintonisá nos un bia mas i nos ta topa e otro un bia. I nos ta kontinuá ku muchu mas den nos mainta. Rosetna tambe tin su challenge ku a kuminsá for di siman pasá kaba. Kaminda ku abo tambe por ta parti di e challenge kinan pa baha peso durante e temporada kinan. Vooral si abo ta bai den algun aktividat ainda, paradanan, anto bo ke baha un par di kilo, Contact Rosetna pasobra su challenge ta on, pero semper bo por drenta ainda den e challenge akinan. Pa awor aki nos ta conversando cu Gregory Richards, kende por cierto ta bay tin un actividad contando nos di e historia di Calypso. Y con por laga anto esaki ta bay ta un actividad cu ta bay tuma lugar djaranson awo dia 24, unda cu e lo tini un lectura, storytelling, pero acompaña cu varios artistanan, algo hopi leuk y cu abo, si abo ta amante Di e bon ta bisa historia lecturanan akinan bo mester ta parti dje. Gregory danki pa compaña mi. Ok. Un felis mainta. Danki Xiomara, danki pa e na bo tele tele como ta bisa e. Televidente. Televidente nan. Hopi hopi tempran Gregory. Si hopi trempan pero naturalmente mi ta agradecido cu pa e espacio aki. Gregory conta mi kico ta bay pasa dia 24 djaranson awo. No, ta asina ku manera tur aña nos ta organisá e Calypso Heritage Week. Anto esaki ta e di ocho edishon. Anto e Calypso Heritage Week eigenlijk ta un un siman di di lektura òf di diferente aktividat relashoná ku e e género, e arte i kultura di e músika di Calypso. Anto nos ta papiando di Calypso, nos ta papiando di e músika i e otro subgeneronan tambe ku a sali for di esei. Anto ta asina ku tur aña nèt den e siman di e Calypso, des e Kaiso en Soca Monarch Festival, nos ta organisá e aktividat aki ku enfoke riba edukashon, pero tambe entretenimento. Pues e ta un kombinashon di tur dos. Anto ta haña ta hopi importante ku no ta solamente enfoká riba e, naturalmente e parti festivo, di ambiente, kual ta importante, pero tambe Si bo skucha, anto si bo investigá un tiki mas leu, bo ta bo ta realisá ku tin hopi informashon hopi balioso, tin hopi edukashon, tin hopi historia, tin hopi dokumentashon di nos di di sosiedat den e muzik. Anto esaki mi ta purba di trese padilanti dor di e e lekturanan ku mi ta organisá. I mi a ripará ku bo tin mas artistanan ta join bo den esaki tambe, no? Si. Manera bo a menshoná ta ta e ta full un happening e ku ta. Si, e ta un happening, anto nos tin E banda, e house band, no bisa di e Calypso Heritage Week ta e The Boys Dem, liderá pa señor Robbie Phillips. Anto e ta lokual ku e ta hasi nan ta nan ta toka a base di steel pan anto otro instrumentonan tambe i nan ta akompañá e diferente artistanan. Anto e anochi ei nos tin entre otro un Mighty Reds, un Easy Z, un Mister Hooker. ku ta bai enfoká riba sierto kalipsonan tradishonal i lo presentá esaki. Anto lokual ku ami ta bai hasi promé ku esei ta hasi bo a bisa un análisis por medio di lokual ku nos ta papia den literatura di storytelling, e kontamentu di historia, kon esaki tambe ta bo ta wak e bèk den e muzik di kalipso. Entre otro, baivoorbeeld ora bo lesa un storia òf wak un pelíkula, semper tin personahenan por ehèmpel den dje, anto kon e ta bai. Awor den e kalipso bo ta haña esei tambe. Dus loke ku mi lo hasi lo mi lo selekshoná diferente kantika, anto a base di esei analis'é vanuit e perspektiva ei. Dus ora bo ta wak por ehèmpel kon un un kantika di Juk Juk di Mighty Stinger, e humming song, kon eigentlik ta un storia riba su mes. Dor di un meneer ku a bai un fiesta, e mes a bai un fiesta en lo wak un meneer ta neuri, e ta hum. Anto a base di esei el a el a el a krea e kantika. Dus tipo di konan asina mi lo enfoká riba dje. I tambe e origen di esaki, no? Ta importante atrobe pa bai bèk semper di splika e origen di esaki tambe. Sí, nos ta selebrá, nos ta selebrando e aña aki eigenlijk 70 aña di Aruba su karnaval. Anto mi ta kere souiso Aruba den den Antillas Hulandes of de voormalige Nederlandse Antillen ta un di e pioneronan den e área área aki. Pues eigenlijk Aruba por claim ku ofisialmente ta ta un di e proménan ku eigenlijk a organisá karnaval den un forma organisá. Dus bou di un un stichting etcetera. Anto pero si bo wak bon e e arte di kalipso eigenlijk ta mas ku ku shen aña bieu. Pues en prinsipio promé ku karnaval ofisialmente a wòrdu organisá hende tabata kanta kalipso kaba. Anto esaki a bin naturalmente huntu ku imigrantenan i lokual ku ta hopi interesante ta ku e forma musikal aki eigenlijk a bira a wòrdu adoptá pa pa e pueblo di Aruba anto el a bira eigen, dus nos a nos a hasi di nos tambe. Anto esei ta hopi hopi interesante eigenlijk. I cambiante tambe, no? El a evoluciona, bo ta bisa tambe, no? El a cambia. Bo, si bo bay back den historia, manera bo ta bisa, Gregory, bo ta wak e cambio, transformacion den e parti akinan. Pasobra tur cos tambe ta conoce, ami ta bisa mescos cu lenga, lenga ta ta bibo, ta vibrante, e ta keda tin su pas, su tokenan, Evolucion. evolucion den dje, y esey bo ta haya den e calypso tambe. Sí, anto esey semper ta, anto ta ta interesante cu bo ta trece padilanti pasobra esey semper ta un, mi a bisa un un discusion cu tin, pasobra semper bo ta bay tin hende cu, mi a bisa esun cu ta mas tradicionalista, cu kier e locual cu tawata di antes. E pasobra no lubida no, muziek ta mará na na emoshon, e ta e ta nostálgiko, dus e ta e ta konektá na na gevoelens ku bo tin, sea positivo òf sea di, ah mi ta kòrda e muziek ei di tal i tal tempu. Dus e ora e ta e pa bo, bo ta bo ta bo ta bo ta cherish e, dus bo ta bo ta want'é komo algu hopi mi bisa di balor pa bo. Awor. Musicalmente semper ta bay tin desaroyo pasobra ya uso di tecnologia, otro topico, otro conan ba misa den mundo cu ta cu ta cu ta e influencianan tambe ta worde incorpora den e music anto manera Xiomara a bisa tambe e idioma tambe ta hunga un rol etcetera. Entonces e ora ey semper ta bay tin un spanning entre e pasado y e presente anto pa con pa bay dilanti anto riba su mes esey tambe ta interesante. Y esaki ta locual cu bo ta bay presenta un tiki DJ un tiki nos a nos a touch base pero esaki ta locual cu ta bay pasa djaranson mi ke laga pa bo invita pueblo di Aruba pa bini no perde oportunidad akinan di un e ta un happening e ta un storytelling pero e ta un happening anto super gezellig por cierto. Sí, dus mi ker a invitá tur e pueblo di Aruba eigenlijk pa pa asistí na e evento aki. E ta un evento gratis pa pueblo. El a wòrdu sostené entre otro dor di UNOCA ku ta sostené proyektonan kultural. Anto e anochi ta kuminsá shete or ku inloop. Nos tin muzik di DJ Bang Daddy. Verder nos tin ya diferente presentacion di diferente artista, entre otro Mighty Jaul, diferente clasico cu lo worde presenta y naturalmente e literatura y e bar y cushina ta bon surti. Dus mi ta invita tur hende pa pasa un momento ameno den mi a bisa e gezelligheid di e warmte, mi a bisa e di e fiebre di San Nicolas na School di Arte. E ta facil, School di Arte ta facil pa bo haya. Awendia Jonan bo ta hon Google cos, bo ta hayel e ta hiba bo, si bo nunca yega bai ainda ta facil pa bo haya. Y gratis tambe por cierto. Si, corecto. Gregory, hopi danki pa compaña mi, succes di hoki caba. Y nice pa di ocho edicion caba bo sa esaki. Y e ta algo di aplaudi cu bosonan ta keda trece informacion valioso. E parti historico semper ta keda fundamental. Bo raiznan ta importante pa sa di nan. Asina mes. Danki Gregory. Pa ora aki nos e pasa pa nos colega Mitzi, nos psicologa di cas, y aki rato nos tin mucho mas pabo den nos mainta. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia over di e muchanan ku tin un halto kapasidat di inteligensia. Nan ta wòrdu yamá muchanan di halto kapasidat. Pero tambe ku a wòrdu mirá òf esunnan ku ta supose di no tin e esaki, nan ta katalogá nan komo ADHD i resultá ku nan no ta ADHD, simplemente nan tin sierto halto kapasidat di inteligensia i esaki ta un konsekuensianan pa e muchanan aki. Generalmente na Organisashon Mundial di Salud a diagnostiká esaki òf a interpretá esaki komo un koefisiente intelektual di 130 bai ariba. Imaginá bo ku nos por tin un mucha na kas ku ta hopi hyper i ku tin sierto òf òf síntomanan relashoná ku ADHD i e mucha aki tin un kapasidat hopi inteligente i ku sierto terapianan e mucha aki por ta den sosiedat komo un mucha normal i un genius shonnan, un genius. Den e kaso di lokual ta alt e halto kapasidat aki e muchanan tin hopi empatia, nan ta hopi sensibel, nan tin hopi imaginashon i abstrakto i no solamente esei sino ku nan konsentrashon por ta tin biaha no bon pero tambe nan tin konsentrashon super bon. Tin di dos kategoria, e kategorianan ku tin e konsentrashon i e kategorianan ku no tin e konsentrashon i tambe e muchanan ku tin e rasonamentu. E muchanan aki nos mester tin hopi kuidou n'e momento ku nos ta bai diagnostiká i no pone un stèmpel riba nan komo ADHD. Mi ta spera ku boso a gusta e tema chikito aki i mas dilanti nos ta bai menshoná mas informashon over di lokual ta e muchanan di halto kapasidatnan. I nos ta bek pa nos kontinuá. Danki pa e informashon ku nos a tin awe. Kontento di tin bo huntu ku nos i pa nos ta un plaser di tin otro personahenan invitá den nos programa. Kaminda nos tur ta papia di aki pa e dia liber ku ta bin ku nan tin nan aktividat espesialmente. Ta bai tin un bunita eksposishon, esaki lo tuma lugar den Museo Arkeológiko Aruba. Nos ta huntu ku Sharelly. Kon bai Sharelly? Huntu ku nos i tambe nos tin Natusha. Hi, bon dia. Bon dia Natusha, kon ta ku bo? Konten di wak bosnan huntu ku nos. Sharelly, konta mi kiko ta e obra ku bo ta preparando pa instalá? Sí, no, mi ta sumamente kontento di a haña e oportunidat i e invitashon. Mi ta bai presentá Tene A. Esei ta e título di e obra. Enton ta un instalashon kaminda mi ta bai presentá algun di e potretnan ku a wòrdu mustrá na Rijksmuseum na Hulanda. Anto kaminda ta trata over di eigenlijk e e tema sustenibilidat. Anto mi ta ahustá eigenlijk e forma di presentashon pa nos konteksto den Karibe. Anto, sí. Ta zona grandi. E ta zona, sí, ta un eksperimento interesante. Hopi interesante. Kiko a trae bo pa esaki? Wèl, souiso komo artista bo ta keda desaroyá sierto obranan pa trata e temanan. Awor aki mi ta bezig ku un research basta grandi kaminda mi ta wak e aspekto di antropologia visual kon imágennan eigenlijk ta, kon e proseso di dokumentashon ta i kon esei ta wòrdu persibí pa e oudiensia. Anto den un museo esei tin un tradishon hopi grandi di mustra, representá sierto tradishonnan, sierto práktikanan. Anto ya, mi ta deal ku e medio fotográfiko, mi ta deal ku e medio di sine i i mi ta hasi intervenshonnan di esei. Dus ta un nesesidat i tambe un un eigenlijk un forma pa kuestioná sierto kosnan ku a wòrdu hasi den pasado i sigui reflehá den futuro. Wow! E ta un studio ku bo ta hasiendo ainda? Sí, mi ta parti di un onderzoeksprogramma ku ta Islanders at the Helm. Anto huntu ku ami ta e úniko artista den un grupo di sientífikonan ku ta eigenlijk wak kon e adapshon adaptashonnan ta bezig ta bayendo riba nos seis islanan ku en kuanto di e kambio klimátikonan ku nos ta pasando aden. Hopi nechi. Laga nos bai acerca Natusha. Natusha, kiko ta bo rol den esaki? Pasobra Natusha ta e ta meskos ku aros ora bo ta pone kuminda, ta fit den tur organisashon. Sí, sí, sí. Natusha, kiko ta bo rol den esaki? Pues sí, Pancho, director di Museo Archeologico a duna mi e gran oportunidad pa crea dos trabou permanente cu lo keda voorlopig na Museo Archeologico y pues el a duna mi dos tema, La mata caminda, awa ta bida. E awa ta bida ta e bo por bisa un instalacion audiovisual inmersivo cu ta den e rembak cu ta actualmente na museo. E ta anima, e ta duna honor na e hecho cu Aruba su desaroyo Tabata asina ancla na con nos a logra den un manera innovativo transforma awa y haciele un un forma di di ya di di bienestar y di di sobrevivencia kinan na Aruba no. Con nos relacion cu awa tabata for di awa cero pa awa cu lama y for di eynan mi a crea un tipo di bo por bisa Experiencia sonorico cu diferente texturanan sonorico del sonido di awa crea henter un musical composition y e aspecto visual tambe proyeccion. Anto den esey mi ta bay haci un intervencion januari 25, des dia di Betico, unda cu mi lo ta haciendo un performance live den Rembak. Anto pesey nos ta akinan tambe Pa invita pueblo di Aruba pa pasa na Museo Archeologico dia 25 unda cu ami cu Sharely nos ambos ta bay ta activando y treciendo na bida nos obra no. Y pues La Mata Caminda ta ta un research por bisa un artistic research unda cu nos ta mira e relacion entre Aruba cu tera firme. Con esaki tabata ta bo por bisa e temporada prekolonial i e temporada postkolonial kon nos pasobra e aspekto di Venezuela, Colombia, kontakto ku ku tera firme semper tabata nesesario pa sobrevivencia, pa comercio, pa aspectonan cultural. Dus mi a haci un estudio den esey y entrevista, bo por bisa un di e piscadornan, bo por bisa baluarte, ainda para firme den rancho y crea henter un, bo por bisa un video cu ta conta un tiki over di e lasonan aki cu tera firme. Y con la mata eigenlijk e caminda, no, cu a laga nos desaroya. Awor loke cu bo a siña di tur esaki ta loke cu bo ta bay presenta pa nos siña di bo kico tur esakinan ta. Correcto. Kico nos por spera ora cu nos drenta y mira e show aki of e presentacion aki di bo? E lo ta un presentacion cu ta mara na ora of bo sa, of constantemente e lo ripiti? Dus kico nos ta spera? Correcto. Dus mi lo ta presentando den e E lapso di tempo di diesdos or di mardia pa un or, tin cuatro presentacion, cada performance tin un duracion di cuatro minuut. Dus lo tin diesdos or, diesdos or y binti, diesdos or y cuarenta y un or. Dus e ora ei bo bo lo por bin, pero preferiblemente yama Museo Archeologico y inscribi pasobra e espacio den Renbak ta limita. Dus Lo mester inscribí pa por forma parti di e presentacion. Fantástico, fantástico. Y Richelle? Sí, dus cerca mi tin un presentacion of un momento interactivo cu publico caminda mi lo bay papia over di cierto temanan cu ta trata over di e instalacion. Anto esey ta di dies or y mei, entre dies or y mei y diesdos or. Tambe meskos ku Natusha mester inskribí. Sí, mester inskribí pasobra tambe e kuponan ta limitá i dor ku ta interaktivo pa duna tur hende chans pa haña un momento di di kombersá òf hasi pregunta òf reflehá. I ya, sí. Sí, pa duna un adelanto kiko nos ta siña di bo, bo konta e den boko, pero tin biaha e e gana di tei i tin kisas un informashon hopi chikito ta hasi un un impakto hopi lihé na nos hendenan. Ora ku nos drenta, kiko nos ta spera di? Ok, ora e públiko drenta, primeramente ta bai wak for un espasio ku a wòrdu transformá den e museo, ku ta mustra eigenlijk, ku ta refleho di eigenlijk nos nos momento di presente. Ku ta un momento kontemporáneo. Kiko ta pasando kinan? Ma transformá e lugá di tal manera ku e manera ku bo ta interaktuá ku e potratnan lo ta ful diferente. E e bunita ta ku si bo bini dia 25, bo ta eigenlik un di e pokonan ku ta wak ful e potrat. Pasobra si bo bin despues, e potratnan tiki tiki lo bai desaparesé. Esei, kon asina? Nan ta bai desaparesé. Anto esei mi ta spera ku ta atrahe hendenan, paso mi ta bai e téknika ku ta mi ta usa ta juist pa trese un eksperimento pa wak kon nos memoria ta funshoná. Ke men, hopi interesante, hopi interesante e desesperashon. Desaparesé, di e potretnan aki ta algo No físiko ku bo ta kohe potret bai kuné. Mi no ta kohe. E potret no ta keda einan. E potret ta desaparesé. Asina mi ta pone. Anto mi ta spera a hasi esei hopi kurioso, pero ta hopi importante pa nos sa ku tur kos ku nos hopi be nos ta pone enfoke i nos tin e nesesidat di dokumentá. Pero asta e proseso di dokumentashon ku nos tin, nos mester para ketu di kiko e influensha di memoria, influensha di ken a sak'é, I asta ora nos tin un imágen, si Natusha wak un imágen òf ami wak un imágen, ta diferente perspektiva por tin, ku por tin kos en. No ta tur hende ta wak e mesun imágen. Eksakto. Anto eksperimento ei mi ta bai hasi durante di e seshon, kaminda nos ta bai papia over di kiko abo ta mira i kiko ami ta mira. Pero e ta 25 so, pasobra despues nan ta kuminsá desaparesé. Wow. Ya. Hopi bunita, hopi interesante, e ta algo nobo pa nos aki na Aruba cu ta experiencia esaki y ta contento cu un yu di tera cu ta haciendo esaki internacionalmente, haciendo bo studio na Hulanda, no? Si, mi a haci mi studio na Hulanda, si. Basta studio ca y awoki bo ta presenta y cuminda na nos. Hopi nice, nos tin mare nos mas tin mas tempo nos por sigui conversa riba e tema aki, ta un tema cu boso dos en principio ta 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 uni, ta cada un tin su tin su cos cu boso mester di otro den boso estudionan. Hopi nice. Natusha, hopi danki pa comparti esaki. No lubida, si bo ke wak e obra aki, bo ta keda cordialmente invita. Dia dia di Betico, cu ta djaweps awo, for di mainta dies or mas o menos? Si, dies or y mei ta e prome sesion. Aha, despues ta sigui esun di Natusha. Ku ta den e kaminda nan ta warda awa antes. Un lugá sumamente bunita ku sinta ei den pará so e ta trese hopi kos den momento. Masha bunita mes e obra aki ku boso ta bai hasi. Hopi danki. Nos ta bai den un break i nos ta bèk ku e siguiente. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Reciba el Santo Rosario, elemento que ha sorprendido al mundo entero por sus grandiosos milagros, elaborado con acero inoxidable, ritualizado para proteger su vida de envidias y malas energías. Muchas personas en el mundo han recibido este milagroso rosario y su vida ha cambiado. Hágase hoy mismo portador del Santo Rosario. Llame a los teléfonos que aparecen en pantalla. 748-5671. 748-5671. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos semper. Nos ta agradecido pa cada un di bonita comentario, sugerencianan. Corda si abo tambe ke ta parti di Telearuba no yama cinco ocho cinco un mil. Bo ta puntra pa nos flamante dos beyesanan di sales. Hopi amable cu ta Linchi y Jackie cu ta cla pa yuda pa ta parti di e famia grandi akinan na camina pa nos celebra aña aki diescinco aña di existencia di nos mainta. Da danki na cada un di bosonan di berdad di curason y naturalmente Si abo kier ta parti cu informacion tambe, sea ta cu informacion, bo por yama mi persona of Allison tambe. Den mesun numero bo por punta pa Allison of mi persona tambe bo por haci esaki via di mi Facebook page, tur hende sa. E riba ta public of si no 6603803. Lihe no? Pero esey ta e numero, bo tambe por contact nos. Hunto cu nos, nos tin papia un tiki di nos hendenan special, nos hendenan autista, pero tambe den e temporada di carnaval, con pa anos bay om cu Fiestanan. Bo sa e no ta algo fácil, hopi bes nos hendenan speshal di tur edat, foral ku ta kai bou di outismo, ounke ami ta bisa ku ohalá nos tur ta wak den mesun wowonan di nan, pasobra nan ta hendenan super dushi, ku un kurason asina grandi, pero sierto aktividatnan, foral fiestanan, no ta tur ora ta kai den bon tera i no ta tur ora nan kier esaki. Felis mainta Kòwe Paula, kontento ku bo a bini tambe awe. Bon dia, bon dia na tur televidente. Nos ta hopi contento di ta un bia mas na Xiomara su programa pa papia un tiki over di carnaval y autismo. Correcto. Y Kay ta hunto cu nos pa haci esaki tambe, pasobra e ta importante cu hopi bes nos tin cu comprende cu cierto actividadnan nos hendenan autista no ta gusta. Y esey ta e realidad. Y esunnan cu gust'e tambe mester sa kico realmente nan ta gusta. Conta nos un poco di boso di fundacion tambe, como parti di Fundacion Autismo tambe, con bosonan ta enfoca riba tres informacionnan aki pa mayor, pa publico, pa tur hende comprende? Wel, nos ta enfoca na tres informacion, esaki semper nos ta purba comparti via nos social media. Nos tin un bunita campaña pa loke ta carnaval. Foral pa nos comunidad di autismo cu nos sa cu den tur periodo durante aña tin e triggersnan of e cosnan cu cu tey cu cu mester traha cu nan. Sowiso nos tin Kate tambe cu a bin cu a bin awe pa papia un tiki tambe di su experiencia pasobra nos por wak di e parti pafo des anos ami como mayor. Tambe den buscando inclusion òf partisipashon di un di e yunan pa karnaval. Pero semper nos tin ku wanta un tiki i respetá kiko e Nan gusta e of nan no deseonan ta. gusta. I hopi bes kei den den esaki mi ta kere bo por duna algun konseho. No ta tur aktividat ta esunnan rekomendabel pa esnan ku tin autista pasobra tin sierto aktividatnan ta ta molostiá esnan atrobe ku autismo. Anto e ta importante pa mayornan respetá kiko nan gusta òf no gusta. Ami partikularmente mi sa di mi yu anto ku nunka el a gusta karnaval i mi no por fors'é. Aktividatnan por ehèmpel na skol ke ta ta atendé e no ta gusta. E dia ei mi ta notifiká skol ke no lo bai pasobra bo no por fòrsa nan gusta algu ku abo gusta. A nan tin nan propio karakter, nan forma di ta i tin aktividatnan ku no ta esun nan mas mihó pa esnan ku outismo. Ami for el aña pasá mi tabata mas interesá den kuminsá ku partisipá den karnaval pasobra mi gusta e kostuums, mi gusta glitter, mi gusta tur esei, make-up, pero mi no gusta hopi zonido duru i hopi hende òf hopi buya. So mi a siña na aña anterior i e aña aki kon mas mi por hasi e eksperensia inklusivo pa mi mes. So bijvoorbeeld mi ta bisti mi headphones òf ku bou di dje mi ta bisti un ear earplugs anto riba dje un headphones anto mi ta djis tene breaks òf kosnan asina chikito ku ta hasi ku e Experiencia por ta inclusivo no solamente pa mi, pero pa e otro hendenan tambe cu ta cay bao di spectro. Ke esaki ta algo hopi importante pa tene cuenta cu kisas ke participa, pero mester hacié den forma cu ta ideal. Inclusivo. Juist, cu ta uno cu ta ideal pa bosonan, cu ta uno cu bosonan gusta, paso kisas mester ta bisa bay ke headphone special, cu e earplugs ta yuda tambe para kisas na unda no tin mucho aglomeracion di hende, Tambe kisas e oranan largu ta hunga un ròl, por ta mester para na komienso i no na final òf no den meimei, pasobra esaki tambe ta ora ku bo no kier ta mas einan, bo ke bai. Esei ta e realidat. Ke mester tene kuenta ku esaki òf aktividatnan por ehèmpel na skol, ku hopi bes esaki tampoko no ta algu kisas ku boso gusta. Den bo kaso esaki tambe na skol òf unda bo ta ta partisipá Tin actividadnan ki con boso celebre con abo ta celebre? Well, ora mi tabata mas chikito mi tabata hopi como ta bisa involucra den carnaval pero mi no tabata gusta y bo por wak den potret aunke mi no ta corda bo ta wak den potret cu mi no tabata echt gusta pero ora cu mi a bira grandi mi sa mas un tiki di carnaval y mi a siña tambe cu ta djis parti di nos cultura mi a purba di no forsa mi mes pero purba toch di wak con ami por enjoy it. So e ora ei m'a m'a siña di mi mes den cual maneranan ami por enjoy it na mi manera. I na scol mi por bisa awor kinan mi ta bai avond havo dus no tin hopi actividadnan asina, pero ora mi tabata mas chikito mi ta corda como hasta bai participa pa Reina i Ya, e no tabata un experiencia. Cu bo lo a gusta. No. Pero atrobe ta pesey ta importante pa awe nos informa mayornan, nos informa scolnan tambe cu quizas atrobe diferente spectronan ta bishita diferente scolnan, cu no rabia cu nan, no tuma nan na malo pasobra nan no ta gusta, ta hopi bes e no ta bay riba e carnaval op zich, pero e sonido, e parti di aglomeracion, hopi hende, e ta bay tambe kisas e forma con e zonido akinan hopi bes ta esun cu ta afecta nan hopi. Y e aglomeracion di hopi hende, hopi buya, hopi hende papiando dor e otro They get gritando. overwhelmed. E ta e ta overwhelming, no? Enton esaki tambe ta cosnan cu nos tin cu tene cuenta cune, manera bo ta menciona cu e na tur edad. Esey ta importante y si bo ta bay toch hiba nan, Manera un di e rekomendashonnan ba ba mustra ke ta hopi importante headphones i earplug. So esaki ta yuda hopi. Riba boso page, pagina, riba boso paginanan sosial, pasobra boso ta aktivo riba e parti sosial di Fundashon Outismo, tin tur e rekomendashonnan akinan? Sí, kasualmente nos lo tin e nos promé episodio na radio des djasabra awo. Akinan nos ta bai papia un tiki mas desglosá di kon nos por hasi, kiko nos por hasi. Tambe Xiomara mi tin ku menshoná ku paña ta algo importante durante karnaval, e teksturanan. Tin biaha e mucha por bai òf bai anda ku sonido, pero por ta no e paña tampoko. Des pa nos no pusha e mucha nan bisti un paña ku no ta sinti kómodo kuné. Pero fuera di esey, nos ta keda invita comunidad pa keda support nos pasobra locual nos ta haci di advocate y trece informacion kinan ta hopi importante pa comunidad di Aruba, como cu no tin hopi caminda cu bo por bay busca of haya e informacion aki. Mi tin cu bisa cu lately scolnan ta participando hopi mas den loke ta e area inclusivo den e temporada di carnaval of otro temporadanan importante. Y si e mucha pidi bo headphones, earplugs, corda bon, sowieso si un mucha no ta den spectrum e ta importante pa cuida su oido, des ban si no seiba muchanan carnaval ban mantene nan protegi. Esaki Tambe por causa un crisis cu si pa bisa e mucha bo no sa, e mayor no sa cu e mucha ta den e spectro, ata e prome biaha den carnaval bo ta haya e situacion kinan. Si, y ke no gusta pa den of na banda para. Of na banda para. E no gusta y bo tin cu respeta esaki. Ta pesey nos ta bisa busca informacion na Fundacion Autismo, papia cu mayornan cu tin muchanan diferente spectrum pa bo haya sa kico nan ta haci e temporada kinan. Nos no ta kita mayornan di bai ku nan yiunan again karnaval, pero un kos semper mi ta bisa, pa su edat bo tin ku wak si si karnaval ta adekuá. So, mucha chikito baby tampoko ami nunka te awe mi no ta rekomendá esei, pero tambe nos hendenan speshal bo tin ku tene kuenta ku kiko nan kier, kiko nan gusta. Atrobe, then again, bo yiu ta promé, bo yiu ta esensial, skuch'ele. Manera bo ta menshoná tambe vestuario. Hopi bes nan no kier bai bisti ku pañanan por ta hopi revelador, nan no kier bisti kosnan ku anos lo bisti pasobra nos ta bisti ta kalor. Si nan tin nan forma di bisti tambe laga nan, esei ta anan estilo, esei ta kon nan ta sinti nan mes konfortabel. Esei tambe ta detayenan konan chikito ku nos tin ku tene kuenta kuné ora nos ta papia di selebrashon di karnaval. I no fòrs'é, nunka ta bon pa fòrsa, by the way no muchanan outista so, ningun mucha no ta bon pa bo fòrsa nan. Pasobra lo largo bo ta bai haña nan ta bai rebeldiá, nan ta yora, nan ta bira fastioso, ata bo e nana e ke bai kas i bo tin ku tende e mucha. Ke manera ta hopi importante pa buska tur tipo di informashon akinan. Hopi di muchanan tambe diferente aspekto no ta gusta solo. Nan no ta gusta solo. Esaki i asta tin tin hopi rash ku nan, nan ta bebe pildonan di alergi. Ke men tene kuenta ku tur e faktornan aki lo por iritá i e por bira un diskushon. Bo por asta Rabia ke mucha, pero ta abo komo mayor tin ku buska informashon mas mihó promé ku hiba e mucha karnaval. Sí, korekto. Tambe ya ku nos akinan mi kier a abogá pa foral e karnaval anochi pa konsientisá mayornan ku eigenlijk karnaval anochi no ta pa e muchanan mas tantu. Tambe tin Kate por bisa ku por tin overwhelming of di e lusnan tambe por bira un trigger. Dus e ta importante pa sa no solamente carnaval den dia, pero tambe den anochi por ta un, E no ta algo ke e no ta gusta. algo leuk. Dus Again. akinan tin hopi estimulo, music, luz, dus diferente factornan. I nos tin ku tin e factor tambe, prome ku nos clausura e parti kinan, hopi importante ku corda ku multitud si nan e koki ta demasiado pa nan hende kuné nan por kana bai. I hopi bes nan kana bai, hopi di nos muchanan diferente spectrum no sa unda nan ta. Pasobra nan no ta, nan den parti di di konosé Aruba hopi di nan no konosé Aruba bon tampoko pasobra nan no ta gusta sali ta un di e konan. Anto den esaki e peliger ta einan tambe ku nan por kana bai. Doesn't matter si ta mucha òf mas grandi pasobra nan ta sinti e ta too much pa nan, anto nan por kana bai. Esei tambe ta peligroso. Ke men tene kuenta ku si bo kier mas informashon unda tur nan por bai pa wak boso pagina? Nan por bai riba e pagina di Facebook Fundashon Outismo, tambe nos ta riba Instagram. Fundacion Autismo Aruba. Aha, des aki nan nan por bai wak. Djasabra wo, invitacion ta pa scucha bosonan ki ora? Nos a bai ta for di dies or diescinco pa diesunor. Na Cool FM. Na Cool FM. Esaki ta mainta. Ora bo scucha tocante mas riba e tema akinan cu Fundacion Autismo ta informa pa abo tambe sa. E temporada di carnaval ta un temporada dushi berdad? Pero nos tin cu respeta nos muchanan y nan decisionnan tambe. Hopi danki na bosonan Kay. Paula danki pa combersa cu mi awe mainta pa nos comparti informacion akinan. E ta hopi valioso pa nos siña respeta otro y comprende otro. Esaki ta e esencia tambe di biba un bida trankil y felis y contento. Aki rato nos ta bek. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smit & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. Y nos ta bek cu nos siguiente invitadonan awe. Nos ta bay conversa cu Luzina cu ta hunto cu nos den representacion di Quota Club y nos tin Asha cu ta den representacion di web pasobra cu e temporada di carnaval a cuminsa. Ayera nos por a wak e bunita parada di fantasia y nos ta hopi contento di mira hopi di nos hobennan, nos muchanan, ku porfin a kuminsá tuma e konsiensia, no muchanan so, na mayornan ku ta kumpra esaki pa nan pa yuda ku e oido. Ta sumamente importante. Pa hopi aña Kouta ta hasiendo esaki i awor ki nan ta haña apoyo di e nos kompania grandi estatal web ku ta yuda tambe den e earplugsnan. P'esei nos tin nan awe ku nos. Luzina, ta kansá di ayera? Sigur, sigur. Ayera bosan tabata hopi activo, nos ta mira hopi mayor cu ta buscando e earplugs nan. Ora nan mira bosan, ah, mi ke, mi ke, mi ke. Bosa, ah, ta hopi importante. Nos ta contento cu boso por fin a yega caminda cu boso ta desea. Pero ainda falta. Correcto. Ayera nos tabata riba caminda, nos tabata cu sigur un seis miembro di quota pa bende earplugs. Nos a bende ongeveer 1600 earplugs parti entre Mucha y adulto di mes e cantidad pa mucha ta ongeveer 95% di e earplugsnan cu nos ta bende ta esakinan. Esun cora. Esa oraño, aha. Anto nan ta special pa mucha. Nos ta agradecido na web cu tin diestres aña caba segun mi ta aporta na quota. Nos ta haña ta sponsor e un cantidad grandi cu nos por duna bek na comunidad. Ta p'esei nos por bende nan pa un florin, dor ku nos ke pa hendenan ta konsiente di e earplugsnan i di protehá nan oido pa nan usa nan. Nos tin tambe esunnan di adulto, esei nos ta gradesido tambe di pa Old Safety ku tambe ta aportá ku un parti pa nos ku nos por bende esakinan na dos florin. I nos tin un otro tipo ku ta sin kabuya ku ta gesponsor tambe via The Specialist. ku ta un un tienda ku ta por hasi test tambe di oido i ku ta bende tambe aparatonan di oido ora ku bo no por skucha bon mas. Esus, einan nos no ke yega. Nos no ke yega einan, sigur. No ke yega. Nos bai seka Asha un rato. Asha, manera ku nos por a kabi skucha, pa diestres aña largo web ta forma parti di esaki. Sigur ku e meta pa nos ta konsiente di sonido ku ta dañino pa nos oido. Sigur sigur Ivan, pa diestres aña manera bo a bisa awor ei, nos ta kontribuí ku earplugs speshal pa nos muchanan. I e aña aki nos a bisa nos ke pone èkstra atenshon na esei dor di ku ta Karnaval 70. Um, dus yori nos a saca Gotito for di, um, for di kashi. Si, si. Nos a tuma nota Gotito a bin bek. Si, Gotito a bin bek, el a haya un, un face nobo, un facial el a haya, um, y nos a traha un jingle y un video special pa sigui concientisa vooral adultonan pa yuda cuida e oido di nos muchanan. Sea cu bo ta mayor, bo ta educador, bo ta um, zorg pa muchanan trae merdia, en todo caso, um, durante carnaval, nos kier echt puntra un y tur pa yuda cuida e oido. Ta importante pa pa nos por presenta esaki dilanti. Web ta haciendo esaki mas regular tambe durante aña, toch? Cu ta bishitando e scolnan pa sigui duna informacion? Bon, mi mester bisa nos ta concentra eigenlijk tur cos durante Durante carnaval. carnaval. Sí, pasobra nos ta Einan e kere, nos ta kere yori cu e hendenan ta mas motiva pa scucha. Pa scucha. Sí, dus e ori conhuntamente cu representantenan di Quota Club, nos safety coordinator cu ta señor Glenn Rock, ta bay diferente scol, klasnan seis mas tanto, pa duna charla over di oido, cuido di oido. Y esey ta wordo hopi bon ricibi y asina bo ta wak di un banda nos ta duna informacion na e mucha mes y na otro banda na e adultonan. Sí, pasobra e mucha ta bay cas. Exacto. E ta bay bisa, Mami, papi, mi kier un. Sí. Anto Y dun'é. Sí, y nos ta wak un adelanto Adelanto. tambe. Sí, mi ta kere Luzina por bisa mas di esey tambe. Sigur, sigur. Sí, nos ta, nos ta wak ku dor ku nos ta hasi e charlanan, promé nos mester a invitá e skolnan pa nan por pidi pa nos por bin hasi e charla, pero awo, Tampoco nan mes ta yama. awo nan mes ta yama nos, nos a haña hopi pedido pa bin hasi e charlanan, anto nos ta konsientisá e muchanan tambe pa nan por Ripará tambe i sa kiko ta e diferensia ora ku bo pèrdè bo oído, pasobra bo no por drech'é mas, no? Wak, ami por bisti un bril pa drecha mi vishon, pero ora ku bo oído daña, no tin, ta hopi kostoso i e ta hopi fastioso. I loke tambe nos ta ripará ku awo tin diferente skolnan ta hasi tambe nan aktividatnan di karnaval na skol, ku tambe tin sonido duru. Anto pa e actividadnan ey special nos ta duna e scolnan un un prijs special pasobra ya no tur scol tin tin un fondo pa grandi pa e cosnan asina aki cu nan ta haya 50% descuento riba e prijs di earplugsnan cu nos tin normal. Boso como organisacion mi ta sigur cu boso a sigui haci esaki caba pero ainda e no a yega ta bay directo cu e hendenan e compania di zonidonan boso ta reuni cu nan pa baha of pa yega na un manera via via gobierno tambe den pasado a legi pasa cu ta tin eynan mes mi ta corda Glen Rock ta cana grond cu su coy midi awendia na bo celular bo tin un app bo ta djis bah'e ta gratis anto bo mes ta midi con duro e zonido ta anto bo ta mira cu e zonidonan e pic di zonidonan ta pasa over di e limite cu nos como humano tin ku eksperensia. Korekto. Nan ta bisa ku tur kos bou di setenta desibel. Bou di setenta, mahina. Ta ta safe, tur kos riba 85 desibel ta duna bo ta daña bo oido. E earplugs nan, nan ta baha, nan ta protehá bo oido si i nan ta baha e desibel pa nan no ta bah'é ful. Tur ta dependé di kon duru e músika ta. I nos nos ta bezig en kontakto tambe ku diferente organisashonnan di gobièrnu tambe, pero smaak tambe mi a komprendé ku den e veiligheidsplan tambe nan a pone atenshon pa baha e zonido. Ke men, pero ta un un effort di tur hende, pasobra bo por pone riba papel, pero si yun hende no actua na dje e yo rey nos no tin nada na e regla, no? Ke men e ta importante pa nos tur ta konsiente. Pero tambe e hendenan prome ku e parada bin, hendenan tambe ta toka musika pa dibertí. Esei tambe tin ora ta hopi hopi duru i esei tambe tur hende mester ta konsiente di dje ku tur musika ku ta duru ta daño. Hopi bon. I nos no por nos no por warda no, e ta algo konhunto di tur banda nos mester purba di influensiá. Den e ultimo parti aki bo tin poko boter y awa masha copioso. Sí, sí, dus banda cu nos ta concientisa pa oido durante carnaval, web tambe a bin cu un, nan ta yam'e un collapsible water bottle cu bo por yena cu awa durante carnaval. Y web ta parti pa tur grupo di carnaval di mucha, ta parti nan gratis. Dus gruponan cu ainda no a haña por manda mi un whatsapp. via 594 4427. I esei tambe ta konta pa gruponan di karnaval di skolnan, pero mi mester bisa tanten tin na stòk. Klaro, si stòk kaba e ora ya la kaba. Ya. Hopi nice, hopi danki pa boso bishita un rato ku nos. E ta kòrtiko pero ta importante ku nos por keda konsientisá nos hendenan durante tur aktividatnan ku tin di karnaval, riba durante paradanan. Si bo no por haña kumpra na durante promé ku e dia di parada riba kaminda bo ta topa ku nan. No laga hendenan di kou ta pasa bai, anto ora ku e parada mes kuminsá anto e ora bo bisa ai mi ta tin mester anto e ora bo ta lat. Masha danki Luzina. Si, danki Ivan. Danki tambe na abo Asha. Danki Ivan. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bin ku e siguiente invitado ora nos ta bek. Agua. Ey, increíbel, den mi mesun cas nan ta bin horta mi corona. Bruh. Let 'em come. Siri, get me some booby traps. Wait a minute! A few moments later. Let 'em come. Bisa nan pi. Micro. Micro. Nos ta continua cu mucho mas den nos mainta temporada kinan di carnaval. Bo sa con dushi e ta pa nos celebra carnaval un manera sano, un manera, mi ta bisa trobe consciente, cu nos tur ke sali yega cas feliz y contento y cu nos por disfruta di tur esnan amigo, amistadnan cu nos ta bay topa, hende cu nos ta wak, pero tur cos mester ta bao di su limite, sho no? Bo mester tin e control semper. Hunto cu nos, nos ta un feliz mainta na George Winterdal. George ta hunto cu nos. Paso e aña aki ta habri ku e Cupcake di Speransa. Semper Josh pa hopi hopi aña ta yuda un òf mas di esnan ku mas mester di e Cupcake di Speransa pa yuda rekòrdá fondo i hopi bes tin un meta su tras. Anto nos ta apoyá e metanan akinan. Josh felis mainta danki pa kompañá mi. Aña ta habri ku nos tin Cupcake di Speransa Sigur, troca. sigur. Bon dia Shamara, bon siman na abo y tambe na tur televidente. Un placer di por acerca bo aki den ambiente dushi di carnaval aki. Pero pa nos papia di Cupcake di Speransa, manera pa bisa berdad, esaki ta di nuebe aña cu nos ta haciendo e proyecto aki y nos ta cla pa dia diestres y diescuatro di februari nos bay reparti cupcake un bia mas pa un bunita causa manera bo ta bisa y e aña aki pa dos dos causa. Den e caso aki uno ta pa e baby Jeremia cu tin un par di luna, el a nace na Aruba pero el a haya complicacion di problema, anto el a bay Colombia, anto aya nan a descubri mas problema atrobe. Dus e ta haña si asistencia pero no ta necesario of no ta yega pa tur cos pasobra a bin mas cos erbij cu no tabata planea. Anto esey ta haci cu e ta na Colombia ke tu bay na espera di yudansa no pa e por haci su operacionnan y nos a worde acerca door di e wela den e caso aki ya cu e mama ta cune ey abao y nos a bisa di biaha nos ta bay yuda. Y manera bo sa Shamara lamentablemente fin di aña casi famia Rasmijn a kima na Santa Cruz cu nan a perde tur tur cos. Tambe nos a wòrdu aserká pa nos por yuda i Nos di why not, nos ta hasi dos den uno di biaha. Nice. Kiko tur e ora bosonan ta bai tini pa asina aki recauda fondo door di e cupcake nan aki mes? Y e ora boso ta bai split e suma cu boso logra pa duna ambos? Mita y mita. Sigur sigur. Pasobra nos hasi semper e ta un cupcake ta cinco florin simbolicamente. Y mi ta kere kiko mihor pa e fecha di amor y amistad pa brinda bo amor y bo amistad y bo cariño. No yuda un persona, pero bo sa cu bo ta haci un otro contento cu un cupcake tambe. Nos mester nos a skis e fecha na ei, djes tres y djes cuater. Aunke djes djaranson ta cay riba un djaranson di shinishi, pero nos ta haci e dushi tene toke e roos den dje cu e cupcake di speransa aki. Y mi ta kere pa un bonito causa, pa un baby cu apenas a caba di nace y ta lucha pa su bida, y un famia, un pareha grandi caba cu a perde tur cos den nan cas. Un bia mas, si bo tambe ta interesa, bo ta whatsapp mi riba 561 6151 561 6151 y bo ta bestel bo cupcake. E minimo ta 10, bo ta 50 florin y bo mag bestel cuanto cu bo ta desea. Y bo sta haci ora delivery? Delivery tambe si, nos ta haci bo ta haña diferente, bo sa famia ta uni hunto, negoshonan ta cumpra y nos tin un team cu ta sali ya for di Chateau Rimay caba cuminsa deliver tanto dia diestres y tambe dia diescuater. Ke men e dianan ey eigenlijk bo mester cumpra prome pa e dos dianan ey ta dia di entrega. Pues semper nos haña cliente na ultimo ta puntra si nos a resta ainda y riba e mesun dia, si nos tin obviamente nos ta bende tambe pero ta bon pa bo haci trempan, pa nos por order nan trempan, nos haña tur cos netjes, nos prepara pa nos team sali riba caya y parti pa tur hende haña. Y e ta un bunita causa atrobe. Sigur, sigur. Boso tin un suma plus minus Josh cu boso nan ta bisa nos ke yeg'e pa e ora boso nan por split e suma kinan pasobra ta dos awor aki, ta un baby aha y e pareha grandi kinan tambe ke men ta dos hende boso ke yuda. Si, bo sa nunca mi ta pone echt un limite pasobra mi no kier obliga niun hende pa bo sa haci e mester sali di bo curason, nos no ta tin nada nos ta bisa. Dus tur loke nos haña tur ta yuda ke men si bo kier bisa mi bo sa mi por copera e bia kinan mi no por copera of tin hende ta bisa mi bo sa mi no kier cumpra dies cupcake pasobra ta hopi pa mi pero mi kier parta cu 25 florin esey tambe por. Bo ta disi yama mi whatsapp mi. Mi ta naba e number kon e proseso ta bai i el bo ta hasi esei. Dus mi no ta pone echt un limite pasobra e por ta bira mas stress pa mi mes ku mi ke yega tantu, mi ke yega tantu. No, nos no ta Pero obliga loke ningun bo hende. yega Loke mas nos ta mihó. yega, Bon mas ta mihó obviamente, pero loke nos yega nos ta parti den mitá, pagando e cupcake nan si ku nos tin ku paga i nos ta parti equal pa kada famia di baby Jeremia i famia Rasmijn. Awor awor aki despues ku bo kaba di entrevista, unda nan por bolbe yama of unda nan por, unda tur nan por kontakto, George? Via mi, semper via via mi Facebook, George Winterdal, of via mi Instagram g.winterdal, of mi telefon ku ta habri pa tur hende, sinku seis uno, seis uno sinku uno, sinku seis uno, seis uno sinku uno, manda mi un WhatsApp y mi ta scribe pa bo mesora. Y bo por hacer di awor ki caba no? Bo no atrobe no mester wara fecha, osea dos fecha nei ta pa entrega e cupcake nan cu awor a pidi y natuurlijk e ta mas cu logico cu George nan tin bay traha nan prome caba, e pedidonan ta drenta, George ta bay traha nan, dus nan ta dushi cupcake, nan ta djis cualkier cupcake tampoco pasobra nan ta dushi cupcake, pero ta djis pa bo yuda, e placa aki bo ta yudando dos ser, un baby manera George a menciona y un pareha cu a perde tur cos, un hende grandi caba y no sa cu nada awendia no ta facil pa bo yega na dje bek. Tur cos ta costa placa, tanto tratamento medico como tambe pareha kinan cu a perde tur tur cos den candela. Anto nos ta bisa ban yuda pueblo di Aruba. Y ta net bon pasobra e dos dianan aki no solamente ta dia di amor, ta dia di amistad. Kisas cu bo kier e doñonan di trabou cu ta wak awor aki, directornan di compania, bo kier regala bo trahadornan e cupcake akinan, bo ta hacié. Bo ta haciendo dos cos. Bo ta dunando danki na bo trahadornan pasobra apart di esey, Ta tur dia ocho ora di trabou bo ta wak bo trahadónan, bo koleganan, pero tambe den e mesun momento bo ta yudando dos hende pareu. Sigur. Nos ta gusta diferente kompania ku ta koperá, ku ta kumpra pa no solamente trahadó pero pa nan pa nan klientenan tambe ku ta bin kumpra e dia ei nan seka nan. Nos ta juffrouwnan di skol ta kumpra pa nan muchanan di klas. Nos hopi leuk sigur i bo ta haña famianan ta bisa bo sa mi ke sinku, mi ruman tambe ke sinku, nos ta kumpra dies i nan i den famianan ta hasié. I manera bo ta bisa Shamara, bo nunka sa ki dia kisas ta nos beurt. Nos ei por pasa nos tur. Anto dus aki banda ta bai un yamada sigur bo ta mirando nos awor akinan. Bo mag yama mi 561 6151 of bo ta whatsapp mi mas mas lihé. Anto e ora ei bo ta hasi bo pedido i nos tene pa bo kla sea bo kere djes tres of djes kuater di februari. I bo ta transparente no George pasobra semper ora ku na final despues di e cupcake George ta bai ta hasiendo esaki publicamente. Cuanto te suma ta bay p'e baby, cuanto te suma ta bay pa e famia kinan, e pareha grandi cu a perde tur cos. Ke men tur cos ta un open book. Bo ta haciele cu tur hende por wak exactamente. ku kada florin ta bai pa e dos personanan aki, Josh. I bo sa, Mshebara, papiando e famia ki nan Rasmijn kapera tur kos, nan famia, familiar ta kumpra tur aña serka mi. Dus ora ku mi mi a bisa señora bo sa mi kier hasi esaki, e di ku mi, wow, nice, mi mes ta aporta tur aña pa e bon kousa aki, ora yega mi turno pa mi famia haña un yudansa. So nan bo ta mira no kon kon e mundu aki ta draai. Sí, nunka bon sa ki dia of ki ora algo por pasa bo similar ku Dios no ke, pero bida ta dal buelta shona. I mi ta bisa kada kos chikitu ku bo hasi den bida e yama karma, e ta bin bek pa bo. Bo ta hasi bon, bo ta sembra bon, bo ta kosechá bon. Ban yuda e dos personanan aki, e baby tambe tante pareha grandi akinan. George, menshoná rápidamente bo number di telefòn. Sigur, 561 6151, Facebook George Winterdal, Instagram g.winterdal. I bo por hasié dia awor ki kaba. No wara último momento, hasié di awor aki, fin di luna ta yegando, otro siman kaba òf esnan ku ya kaba ta fin di luna, bo tin un tiki sèn enanan, kumpra un par, e no mester ta hopi, òf si bo ke kumpra hopi pa regalá tambe ta bon. Pero e tiki mes ku bo aportá, bo tambe ta yudando. Sigur, sigur. Danki George. Thank you. Bunita gesto ku George ta bin ta hasi i e tin un team di boluntarionan ta hasié, no shona? Di kurason George ta hasié, no ta wòrdu pagá pa esaki, anto esaki ta hendenan ku nos mester den nos komunidat pa yuda otro, pasobra atrobe nunka bo sa kiko por pasa, shona. Aki rato nos ta bèk na e parti final, sin mas pausa. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Y asina aki tambe nos yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Sigur sigur na su lugar, bon coordina, bon prepara pa asina aki nos por trece tur e informacion valioso. E concentracion ta pa Dia di Betico. Claro cu si, corda cu tin hopi actividad. Nos mes na Telearuba ta bay ta den tur skina pa cubri casi tur tur actividad, cuminsando for di djaranson caba dia 24 cu e acto, nos bisa, cultural, e celebracion cultural. Despues, ma despues nos ta bai pa e parti protocolario, tanto mainta, caminda cu esey tambe nos ta cubriendo, y tambe futbol cu tin e dia ey, en fin, ta hopi actividad tin. Nos kier pa full famia sali y bishita tambe tur e museonan cu tin actividad tur caminda, pa nos tambe duna nos support. Y tin hopi di organisacionnan cu tin nan actividad tambe riba e dia ey. Sigur cu si. Cu esaki nos ta desea bo un dushi siman. Ya, nos a cabe di cuminsa, asina ta ban haci miho di e dia di awe y nos ta topa bek djaranson cu Dios su poder. Hunto nos ta desea bo tur cos bon. Bye bye.